Singoh ban beungoh ubena aneuk dara mandum ka trok mandum jak bak rumoh Abdul Muttalib, bak kantô geuh. Ban trok macam potongan nyang keunong bajée mirah, silop mirah, dumpeue mirah, jibak mieng pih mirah, bak aneuk mata mirah, gincu mirah, ôk-ôk mirah. Teuta eu jih peue ka sinong nyoe lagée limpeuen hi. Ka trok laju keunan, geukheun lé Abdul Muttalib, "Ya, adik-adik, silakan berdiri adik-adik, antri." Geuyue dong beubaréh lé Abdul Muttalib. Tamong laju dalam kantô Abdul Muttalib, dong laju posisi, cok posisi masing-masing. Ladôm bak dong sab ka lagée penampilan lagée peragawati. Jaroe uneun keunoe siblah rawi, dong singét bacut meunoe. Sidroe blah radeh, blah radeh laén lom, gura lom, peuduek jaroe bak keueng na. Keudeh bak sagoe jih na nyang gura lom, bak dong jih, aki wie u likot. Aneuk nyan, badan meuputa biôk, jaroe wie u likot, ka lagée ureuëng keuneuk tho rapai keudeh. Lagée ureuëng keuneuk top deboh tinong nyan. Pak bak sagoe jih gura lom idong, hai penampilan ka macam-macam, iji bak dong singét, aki boh siblah ka lagée asai tho iek. Na saboh teuk aneuk dara, di jih bai tamong gura laju jih, ui, kudeh u likot jak dong, meungkleh ju idong sidroe. Ka keuh, ka abéh mandum, geutanyong lé Abdul Muttalib, ka abéh nyak, ka abéh aneuk dek, ka. Geukheun bak Abdullah. Nyak lah. Nyak lah. Na lôn ayah. Cit teubiet nyak jak kalon sigoe nyang toh jeuet keu dara barô gata nyak, toh nyang paih meunurot gata. Asai ka paih bak gata, bak lôn ka paih. Geubeudôh Abdullah geuteubiet. Jak kalon teusaboh-saboh lé Abdullah. Geupeurati lé Abdullah geu-eu. Abéh teukeujot geuh nyang sidroe ka jikrot bulée keuneng meusiôn dan tinggai. Teuingat Abdullah peue ureuëng peue batée jrat. Keu keudeh ukeue lom gutah gura-gura. Hampa lé gura laju ui. Nyan pat ka lewat tubai bulée keuneng ka jipeuék wateuh meunoe ka himat lampir. Dah nyang geu lé Abdullah. Rupanya geuneuk tamong Abdullah u dalam. Sinong nyang bak sagoe sidroe. Ihai, kok beutat sinong nyan. Ihai, Abdullah, pilih jodoh jangan bingung-bingung, pilih saja seperti saya, bisa tidur, bisa makan. Keu Abdullah meuleumo pih jeuet deh. Ka keuh? Geubeudôh Abdul Muttalib, geuseutôt lé likot, geutanyong, "Ah, nyak lah, lôn bri padum, bajée peue isok, lam teuh nyak nyang jeuet keu jodoh gata?" Beutôi lé Abdullah, "Ayah, meusaboh hana paih neucok, neupuwoe bak thèe keudeh mandum." Geubeudôh Abdul Muttalib jak lapor bak ayah maséng-maséng. "Abu-abu." "Ya, aneuk lôn Abdul Muttalib." "Bèk lé neudeungoe lé lôn kupeugah." "Soe po aneuk Abdul Muttalib?" "Neudeungoe lôn kupeugah." Meunurot ipeugah lé Abdullah, hana nyang cocok meunurot Abdullah. Meunyoe meunan, abu-abu meutuwah, ayah-ayah nyang berbahagia, neucok aneuk droeneuh neupuwoe bak thèe keudeh mandum. Ka keuh meubeungéh teuk yah. Ladôm na nyang geukheun bak aneuk, "Ci bangai kah, ci inong bangai, inong kah Abdullah hana meureumpok." Iban ka eu, gincu-gincu, nyoe trok punyueng iboh gincu. Tatueng. Weh, ya Allah, ju keudeh. Ka kliek ka geuhu aneuk geuh. Na nyang sidroe lam kawan geuseuôt lam kawan. "Abdul Muttalib, meunyoe aneuk lôn hana tueng keu meulintèe, dikée pih han kutueng lé. Neucok laju keu droeneuh hana tueng keu meulintèe, neupeugah keu jeuneuh pageue, kée pih kuawah." Sangkira hana Rasul Mustafa keubiet han geupeuna alam semesta. Sangkira hana Tuhan neupeuna sidroe Nabi Mustafa. Aras ngon kurusi hana dum sigala, langét deungon bumoe geutanyoe pih hana. Ya Maulana, ya Maulana, Droeneuh kheueh nyang peurtama nyang phon neupeujeuet lé Tuhan, dan bak Droeneuh kheueh asai teujadi sigala. Meunan Tuhan neujanji keu Nabi peurmulaan, hana lôn peugét alam meunyoe kon keu gata. Bak nur Nabi, bak nur Nabi, Hinan uram, hinan keu keujadian, banmandum sigala. Hana jén dan insan, hana alam nyoe dum sigala. Rupanya bak nur Nabi, bak reuôh nur Nabi. Nyan bak meutijôh-tijôh reuôh nur Nabi, hinan keu Allah Taala geupeugét segala-galanya. Geupeugét bin syeuruga, nuraka, macam dum, teumasok Nabi Allah Adam alaihi salam. Nyan keu bak ie reuôh nyan, lheueh neupeugét syeuruga, neupeugét Nabi Adam. Dudoe Nabi Adam geucok geupasoe lam syeuruga. Geucok Nur Muhammad, geupeuduek lé Allah bak teumpat nyang paleng mulia adalah bak muka Nabi Allah Adam, bak dhoe geuduek. Ka keuh Nabi Adam ho nyang geujak peungeuh, sabe peungeuh. Rupanya Nur Muhammad nyan keuh meuminah-minah dari Nabi Adam berpindah kepada nabi-nabi yang lain sehingga trok bak Nabi Ibrahim. Dari Nabi Ibrahim ke Nabi Ismail, dari Nabi Ismail jitreun bak Abdul Muthalib. Dari Abdul Muthalib nyoe, lheueh geumeudoa, geumeulakée bak Allah beuna saboh aneuëk, lahé Abdullah. Rupanya nur nyoe pun berpindah kepada Abdullah. Ka keuh di Abdullah makin uroe makin rayeuk, makin rayeuk, makin lagak hi, makin uroe rayeuk, makin uroe rayeuk lagak aju-laju, makin rayeuk lagak aju-aju, makin lagak aju-aju, rayeuk aju-aju. Rupanya Abdullah cukup lagak. Sehingga eunteuk geujak Abdullah peungeuh, adak geujak lam seupôt hana payah ba sente, peungeuh bak dhoe Abdullah. Maladum na cit geutho lé ureuëng, "Meunoe Teungku, dak lakoe lôn kon peungeuh cit eunteuk geujak." Pakon? Geupakek sente ulée, Teungku. Ataupun pakek keureubit lagée ureuëng jak lam krueng. Oh, hana meunan. Abdullah hana payah pakek nyan. Ali nyan Abdullah nyoe makin uroe makin rayeuk, rupanya eunteuk jiteubiet reuôh Abdullah, ubena aneuk dara jak cok reuôh Abdullah, jak sampôh. Meuteuka-teuka irampok reuôh Abdullah, icok iboh bak bajée. Isampôh bak bajée, icong. 3 minggu galom gadôh bée wangi, bée reuôh Nur Muhammad rupanya. Sehingga kecantikan Abdullah sangat luar biasa. Ka keuh meupeugah-peugah teuh, akhlak Abdullah gét that, eunteuk geupeugah haba ngon ureuëng cukup leumbut, ureuëng tari akai gét. Itanyoe lewat nyoe meunyan ureuëng tari akai sadum ngon Malik Mawon. Na nyang ureuëng hi geumeutotang akai meulimpah gét. Ladôm leubeh parah lom, hi-hi geumeutotang, akai-akai geumeutotang lom. Rupanya di Abdullah cukup lagak hi. Ka keuh, ipat i nanggroe Syam gura lom keujadian. Di nanggroe Syam, sidroe aneuk inong meulumpah tari jih cukup lagak. Ubena ureuëng lam nanggroe Syam, nyan keuh ureuëng inong cukup lagak. Nan aneuk inong nyan adalah Fatimah. Atau ureuëng jameun le meunan-meunan nan Fatimah. Karena tinggai bak nanggroe Syam, ihôi lé ureuëng Fatimah Syam. Aku Fatimah Syam keunoe, Fatimah Syam keudeh. Di Fatimah Syam, le ureuëng tari carông lom. Cukup carông mi meutuah. Ubena kitab jih gét-gét nyan. Lagée bak geutanyoe, ureuëng tari bangai Abu Daud Culok. Alih ba nyang jeuet. Nyang keuh meunan-meunan payah that beumeusapat cantik ngon carông. Ladôm na carông, tapi hi teuta, ya Allah, Teungku, taeu tronton. Tapi carông. Pokok jih beumeusapat cantik ngon carông payah that bak geutanyoe. Rupanya Fatimah Syam gobnyan cukup carông. Bak siuroe geulok-lok kitab Taurat. Bak geulok-lok kitab Taurat, geukalon teuk meutuléh lam kitab Taurat meunoe. Wa idh qala Isa ibnu Maryam ya bani Israil, inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurah wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Wa iz qala Isa ibnu Maryam, ingatlah ketika Isa anak Maryam berkata, "Ya Bani Israil, wahai Bani Israil, inni Rasulullah ilaikum, lôn utusan Allah kepada gata, musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat, lôn nyoe lôn peubeutôi asoe-asoe nyang na lam kitab Taurat, wa mubasysyiran bi rasuli, lôn bi khabar gembira tentang seorang rasul, min ba'di, setelah diriku," kata Nabi Isa, "ismuhu Ahmad," nyang nan nabi nyan adalah Ahmad. Nyang keujeuet na Mirza Ghulam Ahmad nyang mengaku droe nabi, sebab ayat nyan. Ka keuh rupanya geukalon teuk lé si Fatimah Syam. Keuneuk lahé nabi nyang akhé zaman rupanya. Geulop kitab, geulop kitab, geuseutôt pat sejarah dasar. Rupanya geuteumeung dasar. Dasar Muhammad itu pada nur, dan nur itu pada seorang pemuda bernama Abdullah. Geubeudôh Fatimah Syam khom geutôb kitab, meugeujak teuk rata ureuëng geujak teumanyong, geujak tanyong nan Abdullah. Meureumpok ureuëng tuha-tuha tanyong, "Abu, numpang tanyong, Abu." "Iya, Nyak." "Na tom neudeungoe nan ureuëng Abdullah?" Geuseuôt lé ureueng inan, tom na deungoe nan nyan Fatimah eu. Malah laén hanjeuet keu geulantoe. Soe bu nyang pat nyan? Soe nan? Robin. Robin meusen beurontok bu. Keu nyan teupeureulee. Beudôh geujak tanyong lom bak ureueng laén. Abu, Pak, pernah dengar nama Abdullah, Pak? Hantom tadeungoe lam seujarah nyan nan. Laén-laén keu geulantoe hanjeuet Fatimah. Soe bu? Nyang pat nyan na cit sidroe aneuk muda, gron cit ureueng. Soe nan? Prengki. Lam paya jih neusumpom abu. Beudôh geujak lom keudeh, tanyong lom. Abu, pernah dengar nama Abdullah? Hantom. Laén-laén hanjeuet Fatimah. Soe? Nyang pat. Soe nan abu? Apace. Keu nan silop nan ureueng. Ka keuh, rupanya Abdullah maken uroe maken rayeuk, maken uroe maken rayeuk. Ka keuh bak saboh uroe, geukheun lé Abdul Muthalib bak aneuk geuh Abdullah. Dak pasal geutanyoe meunoe nyak lah. Na lôn ayah, gata ka rayeuk nyak? Nyo ayah. Jinoe ka masa untuk jak keureuja nyak. Beudôh jak useuha nyak. Bèk lé wa tuboh, bèk lé duek lipat gaki nyak, nyak eu, beudôh aneuk jak keureuja. Rupanya cara mendidik ureueng awai teungku asai ka rayeuk aneuk miet jak keureuja. Nyang keujeuet cit tanyong bak ayah-ayah geutanyoe kan, jameun hana si ayah lawét nyoe. Ayah awai uroe jih, ureueng tuha jameun uroe jih, asai geuneuk meukawen, nyan awai cok bajèe lé ureueng awai. Cok bajèe 10 pasang, siliweue 10 pasang, kana kaméng-kaméng meudua boh, akhé nyan kana jijeulamé. Sistem ureueng awai meunoe, watèe geuneuk meukawen, jak meurumpok mak, meurumpok ayah. Mak, ayah, nyoe pat nyak. Lôn reuncana lôn meukawen, mak. Ngon soe nyak? Aneuk Teungku Pulan, mak. Mak kiban lôn peugah nyak, ilôn ka eu péng hana. Hai mak eu, bèk nak teumiké keu péng. Nyang peunteng doa bak droeneuh, péng bak lôn, lôn ka siap. Bajèe ka lheueh kucok, jeulamé kana, kaméng kana, tanoh blang kana mak eu. Droeneuh doa sagai bak droe. Aneuk eu, meunyoe bak lôn doa cit gèt that-that keu gata aneuk. Cit jameun kon lôn meudoa gata beubahgia aneuk. Meunyoe meunan ka jeuet aneuk lôn jak kalon singoh. Nyan ban sistem ureueng awai. Itanyoe lawét nyoe kon, jak meurantau 15 thon keudeh Banda Aceh. Woe gampông jak lapor mak, mak lôn meukawen. Mana péng? Hana péng lôn mak. Mana péng keuban meukawen? Hom pokok jih mak, péng bak droeneuh doa bak lôn. Meubalek. Péng bak mak cit doa bak geutanyoe. Igab teubalek doa bak ureueng chik teuh ngat beureukat nyang keujeuet meukawen geutanyoe. Uroe nyoe intat linto, lusa intat dara barô keunoe, lusa raya intat dara barô bak mai pulang ka meucre. Wah, uroe ka tameucre, pakon han beureukat lé teungku, pakon doa bak geutanyoe kon doa bak mak teuh. I mak cit geuseurapa, beumaté geukeudeh. Meunyoe meunan cara mendidik ureueng awai aneh that-that. Alèh nyan cara meulakèe ureueng awai pih gura-gura. Di Abdullah, meusti lagèe nyan ka nyan, geukheun lé ayah, "Aneuk eu, gata ka tuha, gata ka rayeuk nyak." "Nyo ayah, beudôh jak keureuja nyak, teukeudi na peurumoh singoh ngat tatu'oh bibu, ngat tatu'oh tanggong keuluwarga." "Jeuet ayah, teuma ho lôn jak ayah?" "Beudôh jak meukat-meukat lé keudeh." "Ho lôn jak meukat ayah?" "Aneuk eu, beudôh jak u Nanggroe Syam keudeh jak meukat. Hideh ureueng ramé-ramé, uroe pulan meusti bak geutanyoe uroe Seulasa meusti beudôh jak nyak." "Ka jeuet ayah meunyoe na umu panyang uroe Seulasa." Ka keuh bak duek-duek lé Abdullah neupeugah-peugah, "Meunyoe na umu panyang lôn, lôn jak cit lôn jak meukat keudeh u Nanggroe Syam uroe-uroe Seulasa." Na ureueng deungoe lam kawan. Geubeudôh ureueng nyan uroe Seunén geujak laju keudeh u Nanggroe Syam. Keubeutulan di Siti Fatimah teungoh geuteumanyong-teumanyong, trok teuk ureueng Meukah keunan. Ureueng darat gampông Abdullah trok keunan. Roh geutanyong bak ureueng nyan, "Teungku, na tom neudeungoe nan ureueng Abdullah?" Geuseuôt lé ureueng nyan, "Ék na hantom teuma. Abdullah cit aneuk peumimpin kamoe, aneuk Abdul Muthalib, ipai kota Meukah." Nyan teuingat Fatimah, empat baru tadeungoe nan. "Kiban Teungku Abdullah nyan?" "Oh man, meukeudua deungon cinta, meunyoe keu Abdullah nyan lôn peugah bak gata, luar biasa. Kamoe ka mumang ureueng bak saboh kota Meukah. Ka pungoe ureueng kon aneuk gadih, ureueng-ureueng tuha galak keu Abdullah. Gaya Abdullah bak peugah haba leumbah leumbot, ureueng meulumpah tari." I Fatimah cam bak geuduek geudumpang keu geudeungoe, ya babah ka meurija-rija. Geuneuk piôh Teungku nyan, ka jeuet, bèk lé, bèk, cerita ju lam ilèe. Tamah lam uteue, bèk uteue, hana masalah, tatamah engkoh-engkoh inoe. Geuduek, geudeungoe. Ka keuh dudoe Fatimah. Dudoe geutanyong i Fatimah Syam, dak pasal geutanyoe meunoe, na leumboi HP bak droeneuh. Hana, daerah jih hana sinyal lom, pane pakai HP. Oh man Teungku, meunyoe meunan Teungku peugah, kiban cara teuma taneuk meurumpok Abdullah nyan? Oh meunoe nyan, barô na duek meuceukat-ceukat, uroe Seulasa nyoe Abdullah geuneuk jak keunoe geujak meukat cit. Oh man Teungku, paih that-that Teungku nyoe, cit raseuki Teungku meutuah. Oh man Teungku meutuah, cit Teungku peugah beupah kiban hi Abdullah. Ureuëng meunoe-meunoe kulét lagée nyoe, lagée nyoe gaya meunoe. Oh, ka beureh Teungku, meunyoe meunan ka keuteumai keuthée Teungku. Geubeudôh Fatimah Syam geuwoe, jak lapor ubena aneuk dara mandum. Ibu-ibu, anak-anak gadis, kumpul! Ubena ureuëng inong, wah, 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 meusapat mandum. Ka geumeusapat mandum aneuk dara, geukheun lé Fatimah Syam, "Hai, lôn peugah bak gata mandum-mandum, singoh meunyoe trok ureuëng nyang meukat, hi geuh lagée nyoe, potongan lagée nyoe, nyan bék kamoe bloe bak ureuëng laén beuh, hinan mandum mubloe beuh. Jeuet, setuju?" "Setuju," sot ureuëng inong mandum. Ka keuh singoh meupreh-preh teuk. Di ureuëng mata keudeh, keu siblah rak barat geupreh-preh, siblah rak-rak ureuëng Meukah geupreh ureuëng trok. Rupanya ban beungoh ka trok sidroe ureuëng. Pih jeuet panyang meunan geujak laju geujeuduk-geujeuduk geuba barang. Ubeudôh aneuk dara jak lapor teuk bak Fatimah Syam, "Fatimah, Fatimah, patah, ka trok, ka trok Abdullah." "Pat?" "Ih, pat." Geuplueng bak Fatimah keunan. "Lam toh?" "Ih, pat, lam pih jeuet panyang jih." Nyan tiang Telkom hai bangai hai. Oh, kah kon nyan. Kon nyan. Oh, kamoe pike nyan lé. Udah preh lom. Dudoe preh lom, bak preh-preh lom ka trok lom sidroe teuk ureuëng raya panyang tumbon itam. Ban trok geuh nyan geuplueng lom, ureuëng inong jak lapor bak Fatimah, "Fatimah, yang ditunggu-tunggu sudah datang." "Pa, ih, pa, lam toh?" "Lam raya panyang jih." "Alah, hai bangai, nyan kon tronton." Ka geupreh-preh lom, bak preh-preh lom, meutrok teuk Abdullah. Ubena ureuëng inong mandum teuhah babah. Geukalon Abdullah, "Oma, cukup lagak lagak ureuëng, hantom taeu dum na ureuëng lagak that. Oma." Ibeudôh sidroe aneuk dara, iplueng laju jak lapor bak Fatimah. "Fatimah, yang ditunggu-tunggu sudah datang, ini asli loh, bukan fotokopi." Geujak Fatimah, jak tanyong, "Lam toh?" "Eh, pat, lam jih." Ban keu lé Fatimah, "Ya. Keu nyan. Lam bunoe ka, ya." Meutahe dek Fatimah. Meunan geubuka barang Abdullah. Ubena aneuk dara mandum ka meutamon keunan bak Abdullah. Kaya, "Bang, bang lah, bang lah, bang lah. Keu lôn ilée lah, bang lah, bang lah, mungkon lôn ilée lah, bang, bang lah, sombong that, bang lah, bang, bang lah, lôn ilée lah." Rupanya di Fatimah Syam, i gobnyan ureuëng muphom, ureuëng muphom ka hana geujak ho-ho beurangkaho. Di Fatimah Syam geudong dari jauh geukalon ateueh Abdullah. Bodinya saja lagée Supra X125. Cukup lagak. Ka keuh dari jauh geudong geupeurati lé Fatimah Syam, meunyoe jeuet keu lakoe lôn, habéh keuh. Habéh keuh. Ka teuma rasa Abdullah kapreh beuh. Rupanya mi meutuwah di Abdullah siat ka habéh barang. Ubena ureuëng inong keunan mandum nyang meubloe. Siat ka habéh barang, geubeudôh geubungkôh laju geujak woe teuk. Fatimah Syam hai geutheun. Pakon? Cinta sudah hadir dalam hati Fatimah Syam. Ikheun lé awak nyoe meunoe. Rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa sejak lama hingga kini tetap suci dan abadi. Renungkanlah. Rupanya cinta hadir dalam hati Fatimah Syam bagaikan tsunami datang, tak bisa dibendung. Nyang keujeuet rasa cinta ipeugah lé aneuk miet muda lawét nyoe, cinta itu bagaikan kentut. Ditahan sakit, dilepas ribut. Ureuëng sakét geunteut tapeuteun krot muka, tapeuleueh karu ureuëng teubang meulasah. Meunyoe roh boh manok ruboh tapajoh, tatôh lam kurnia, keunet-keunet mumang, supir-supir teler. Rupanya lam hai geutheun, geukalon sabe ateueh Abdullah, kôb lagak Abdullah. Rupanya nekat, nyan ban di ureuëng inong neukalon, enteuk nekat geuh. Geubeudôh Fatimah Syam, meugiak preh di Abdullah woe. Giak meusom Fatimah Syam. Dan Abdullah, galak that Abdullah meunoe ureuëng meutasawuf bacut. Nan tu'oh ureuëng meutasawuf, meusuji geuh nyan dak geujak hana lam galak lam kawan ramé. Geuwoe geumita lorong nyang sungue bacut. Adak teukeudi geujak bak jalan di Abdullah, hana mata geuh meusaboh nyan. Mata geuh ukeue, mantong meunan ukeue bak jalan ju geujak. Han saban lagée geutanyoe. Geutanyoe meunyoe tajak bak jalan pane mata teuh cong mujok gok sigoe, cong mamplam keudeh, cong bak rambot, keudeh binéh krueng, gok-gok manoe teuma kalon. Nyan nyang gob tu, mau taraya punggong. Nyang gura tamah lom, nyoe binan punggong luweue kolor leumboi padum itu. Keupeue dak pike ki luweue kolor gob. Nyang keujeuet sigoe-goe leubeh pikiran geutanyoe. Di apa, di Abdullah hana nyan, geujak tupat laju. Fatimah Syam ka geumeusom. Hana geukalon lé Abdullah sampéng. Geumeusom Fatimah Syam geujak laju. Watée ka tok, geubeudôh Fatimah meugeupeukaru di Abdullah. Yan, banglah. Oh, neuplueng. Ban geukalon lé Abdullah, sidroe aneuëk dara meulumpah tari. Hantom geu-eu dub nan lagak ureuëng. Geukalon lé Abdullah cukôp toe ka ngon Abdullah. Geupaleng keudeh u sampéng, geu-eu keudeh hana ureuëng, geubalek keu u likot, meugeuplueng tu, geuplueng. Geubeudôh Fatimah meugeulét jeuet. Bak geupeulét lé Fatimah ureuëng inong plueng teungku ngon meucaruh-caruh ngon rok, pam reubah geuh. Watée reubah likot, geukheun lé Fatimah Syam, "Jatuh bangun aku mengejarmu, namun dirimu tak mau mengerti." Geupaleng Abdullah likot. Ah, maka reubah inong jih. Geujak Abdullah kheun, "Apa beudôh?" Abdullah. Ci beudôh lé. Geutanyong lé Abdullah, "Ah, ah, soe nan?" "Fatimah." "Fatimah peue?" "Fatimah Syam." "Nan Fatimah Syam." "Tinggai nanggroe Syam." "Ah, wata dek Fatimah?" "Meunoe bang lah, Abdullah. Hari ini Abdullah, aku ingin mengemis padamu, Abdullah." "Oh, Dek Fat." Hai Fatimah, dia teusingkat keu Dek Fat. Lagée nan ngon aneuk dara geutanyoe, nan Wati, enteuk teusingkat Dek Wat. Meunyoe roh bak neuheun teukeujot gob peue kai ateueh darat, Wat. Nyang gurat tajak rumoh gob tahôi. Wat. Wat. Meugeucok teuseutrum listrik, cok. Kontak listrik teulanjang yuk, cok, Wat. Ata bak singkat-singkat, ladôm gura lom mieu nan ureuëng Ibrahim, enteuk meurumpok na meukat-meukat keurepet hana ibireuen, ka Bram. Enteuk meurumpok ngon, "Halo, Bram." Sôk jih, "Ya, Brum." Bram, Brum, sabe bulut. Igak lam ujeuen bulut jih, lalang tho bulut. Boka. Nak nan deungoe mantong. Nyoe malam nyoe hana treb-treb lôn dakwah. Insya Allah untuk bapoh lhée dah piôh. Kan jeuet, Mi? Neuteun? Bit neuteun? Ilong ha. Boka. Neukheun lé Abdullah, "Ada apa, Fatimah?" "Abdullah, hari ini aku ingin mengemis padamu, Abdullah." "Oh, Dek Fat, kamu salah alamat." Ah, bèk karu nyak. Ah, nyak, nyak, keudeh, keudeh, neuk, keudeh, neuk. Ah, keudeh. Ata meunyoe gohlom teungeut aneuk miet, sapeue jeuet tajak buet nyoe tuha. Hai musoh jih jeuet peugah haba, bèk na teumikir laén. Bukan. "Abdullah, hari ini aku ingin mengemis padamu, Abdullah." Geuseuôt lé Abdullah. "Fatimah, kamu salah alamat. Saya bukan orang kaya, saya bukan seorang dermawan, kon ureuëng milioner, bukan pengusaha sukses. Uroe nyoe phon kujak meukat." Geuseuôt lé Fatimah, "Abdullah, aku bukan ingin mengemis harta padamu, Abdullah. Tapi hari ini aku ingin mengemis cintamu, Abdullah. Siang dan malam kau kuimpikan, makan tak enak, tidur tak nyenyak, hanya bayangan dirimu yang kubayang-bayangkan, Abdullah. Hari ini, Abdullah, aku mohon kepadamu, bukalah pintu hatimu untukku, Abdullah. Andai kata pintu hatimu tak terbuka, jendela pun bisa. Aku ingin memiliki dirimu seutuhnya, Abdullah. Kau ingin kujadikan suamiku, Abdullah." Neuseuôt lé Fatimah, lé Abdullah, "Ah, Fatimah, lakée meuáh lôn ka na po." Ban geuseuôt ka na po di Fatimah Syam bak geudang lagée keunong ganja, nyang puta-puta pèe lé abée reubah. Teungoh reubah lé abée geukheun lé Fatimah Syam, "Sia-sia kukorban selama ini." Rugoe pengorbanan. Rupanya Abdullah yang kudambakan siang dan malam, ternyata Abdullah ka na po. Alah, alah, alah. Abdullah, siapakah wanita yang cukup bahagia yang telah mendampingi hidupmu? Soe ni inong nyang jeuet keu peurumoh gata nyan? Andai kata diriku di sana, alangkah cukup bahagianya hati ini. Geuseuôt lé Abdullah, "Lôn po mak ngon yah ku." Barô geubeudôh di malét ku, bukét ka na po. Geuseuôt lé Abdullah, "Fatimah, Bila kau cinta padaku, kalau kau menginginkan diriku seutuhnya, datanglah ke tempat orang tuaku, mintalah aku padanya. Beudah jak lakée lôn bak mak ngon yah. Nyan Abdullah. Sidroe pemuda nyang cukup luar biasa. Andai kata na aneuk dara lawét nyoe lagée nyan, Teungku meutuwah item kheun, cukup gét aneuk dara nyan. Meusti teukeudi na aneuk muda ipeukaru bak-bak jalan. Idong laju ipeugah beugét, "Hai bang, bék neujak peukaru lôn bak-bak jalan. Hana gét akhlak sidroe aneuk muda peukaru aneuk dara bak jalan. Meunyoe droeneuh aneuk agam bang, meunyoe droeneuh gentleman bang, lôn na ayah lôn, lôn na mak lôn. Ci jak bak mak lôn ngon bak ayah lôn, jak lakée lôn meunyoe droeneuh beuhe." Meunan ikheun. "Teungku, ilôn hana reuncana meukawen, Teungku. Teuma meunoe, Teungku, lawét nyoe ka lheueh lagée jameun, Teungku, imeurayu ngon pantôn, Teungku." Hana masalah. Tabalah laju. Peue jeuet balah, Teungku? Jeuet, hana masalah. Meusti teukeudi pantôn lé aneuk agam nyan meunoe. "Dek, bah mamplam putik mangat tatek-tek, bah mamplam golek mangat ngon saka." Bék jak sambong lé nyan. Ladôm meunoe, "Tambah boh jambée i, tambah boh jambée meulaboh jeuet keu rujak, bang." Keupeue tajak sambong nyan? Jih meupantôn laju, tabalah, meunoe cara tabalah. Ya, neutuléh keu mieu ngat-ingat nyoe. Meunoe, takheun, meusti nan ureuëng nyan kan lakée meu'ah, meusti nan ureuëng nyan Bang Mae meusti. Meunoe takheun, "Bang, keumang mawar keumang cot uroe, bungong panjoe keumang lalong kiak. Hati lôn seunang malam ngon uroe, teuingat judoh droe Bang Mae meutungkiak." Cuman meunyoe nyan pantôn keunong keu sadong keunong GLM bak rueng. Teungku ibalah lom, talantak lom saboh teuk. "Bang, enak-enak rukok Gudang Garam, yang lebih enak rukok Cro. Cintai aku pemuda zaman sekarang, yang lebih cinta Bang Mae Cro." Bukai lé. Rupanya Abdullah neukheun meunan, "Fatimah, lôn na mak lôn, lôn na yah lôn, beudah jak lakée lôn bak mak ngon yah lé." Neukheun lé Fatimah, "Meunyoe meunan Abdullah, ci peugét alamat sigoe bupah, lôn keumeuk jak keudeh lusa." Ka keuh geupeugét alamat ngon pah, geubeudôh Abdullah meugiak woe teuk. Ka keuh lusa rupanya di Fatimah likot nyan meutroe keu teuk. Ka geujak Fatimah. Ban geujak paih bak rumoh Abdul Muthalib. Geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Geubeudôh Abdul Muthalib buka pintoe. "Waalaikumsalam." Ban geuh Abdul Muthalib, tari that keu aneuk dara nyoe. "Leungkah nyak watèe?" "Jeuet, Ayah." "Piôh nyak?" "Jeuet, Ayah." "Bak gampông?" "Nanggroe Syam, Ayah." "Soe nan?" "Fatimah, Ayah." "Oh, ya ikheun keu Fatimah Syam gata?" "Nyo, Ayah." "Peue na pakat nyak?" "Meunoe, Ayah." "Kiban nyan?" "Trok lôn keunoe, Ayah, lôn kalon rumoh nyoe ka meuhajat keu ureuëng tagun bu, Ayah. Rumoh nyoe ka meuhajat keu ureuëng sampôh broh, Ayah. Rumoh nyoe ka meuhajat keu ureuëng seumeurah, Ayah." Abdul Muthalib ureuëng tuha-tuha. Tuha-tuha artinya meuho laju, meupui peugah, meupui ujong. Lawét nyoe kon tuha-tuha, tuha pungo. Hai kon mandum lôn keumeuk peugah. Pakon lôn peugah tuha pungo, itanyoe ka trok u rumoh ya aneuk agam nyan, mantong hana teupeue droe teuh. Asai ka teupeue ka trok si agam nyan. Iji Honda-Honda rakitan, Honda-Honda Pro, mesin-mesin tinto. Tingkat su Honda jih mantong meupép-pép ureuëng saboh gampông. Geuseuôt lé ureuëng inong balée bloe radeh, "Hai, ka peulon sinto meugreb-meugreb." Geuseuôt ureuëng likot rumoh lom, "Hana prem pakai AC daerah nyan." Dudoe rakyat laju-laju kata, "Wow, wow." Geuseuôt lé ureuëng tuha sidroe nyang likot, nyan Honda nyan ka keubah keu puasa. Teuh sawo ka jak lam gampông jaga ureuëng bina. Buka. Asai ka seupôt ka trok si agam nyan, ka ijak u rumoh. Aneuk dara i rumoh. Ka trok si agam nyan geudeungoe mitik rukok Samsu. Ban geukeureuling lé yah. Sab geuh lé yah ni inong, "Euman krak Samsu." Padahai atoi dalam Panama. Dudoe icok HP, rap model lipat HP. Geu lé yah. "HP mantong model lipat." Padahai HP ngon dipakai dia. Ide nyang dipeugah, Pak? Na si Nur rumoh, Pak? Pak Menteri si Nur, saboh kuliah, Pak. Pat kuliah gata? Di Banda Aceh, Pak, Pak. Tingkat padum kah? Lôn tingkat manyang, Pak. Dia nyang peutan muphom. Oh, mungkin sinoe tingkat miyueb. Oh, iya, Pak, saba. Nyang keujeuet lôn tingkat ateueh, jih tingkat yueb, Pak. Dudoe, geubeudôh yai keuhai. Nur, nyang pat, Pak, nyang pat ngon saboh kuliah ka trok. Bak meunan iteubiet si Nur, geukheun laju lé yah, nyak, lôn jak u keudè that, tinggai ju lé. Nur ka duek inoe beuh, lôn jak u keudè lé that. Tatinggai jih-jih lom hinan, dua. Keu that gura keudroe kon bangai masakan eungkôt tayue keumiet bak mie. Keureuléng gang ka beuek, keureuléng kuek keupaya. Kira pèe cit nyan ilom-lom. Beudah ibadat, Pak, lôn ba si Nur siat, Pak. Ibeudôh ijak. Ibeudôh ka ijak, iho batèe liek lé ho-ho, iwoe ka geujula malam keudeh. Meunan iwoe geukheun lé yah bak yah. Rupanya si Nur pih carông, ipiôh ju inan di Bireuen, ibloe martabak telor dua boh. Ipuwoe ju keu yah. Geutanyong lé yah. Ho kajak inoe hai kawoe? Meunoe, Pak, di batèe liek. Pat inoe hai kawoe? Meunoe nampak, meunoe na karu, meunoe kontak senjata. Geutanyong lé yah, na korban? Sidroe, Pak, korban. Nyang keu jih korban. Geutanyong lé yah, oh, man. Kiban, man? Nyang keu Bang John geukoh jurat laén, Pak, trép karab siteungoh jeuem kontak. Geuneuk meungamok that, ikheun lé aneuk, "Pak, nyang pat martabak telor geubloe lé Bang John." Kheun lé yah, "Ma si John. Nyoe dub karu-karu iteumeung bloe martabak keudroe ku." Gobnyan ka keu lalée ngon martabak telor 3.000 rupiah. Hana geuteupeue gobnyan martabak telor gobnyan 3 juta ka ipajoh si John. Teuma kon tuha pungo nyan. Nyang keujeuet lôn peugah Abdul Muthalib tuha tu, tuha meunan meupui peugah meuho ujong dan meuho tujuan ceurita. Geuseuôt lé Abdul Muthalib, "Nyak e, jaroe 10 ateueh ulée, lôn lakée meu'ah neuk, galom masa gata tarah ija rumoh nyoe, galom watée gata tasampôh brôh rumoh nyoe, galom masa gata untuk tatagun bu rumoh nyoe, lôn lakée meu'ah aneuk." Ban geudeungoe meunan lé Fatimah Syam, bram rhot ie mata, ie mata rhot meusintong, idong meulambong u luwa. Geukheun lé Fatimah, "Keu meunan ayah, lôn lakée idin ayah." Jeuet nyak. Beudôh Fatimah geujak. Rot trok babah pintoe geupaleng dan geu-eu ateueh Abdul Muthalib, teuingat kadang geuyue gisa lom. "Lakée idin ayah." Jeuet nyak. Teuingat Fatimah Syam trok até gah geuyue gisa lé. Lakée, jeuet nyak, pum, muyup, muyup. Geuteubiet u luwa geujak keudeh. Ka trok sikhat rot, ka trok bak padum boh langkah, geudong geukalon ateueh rumoh Abdul Muthalib, hana geupinah-pinah muka geuh, teuingat geusabe keu Abdullah. Abdullah geudong inan bak babah pintoe geu-eu, di Fatimah sira geudong nyan dak basa geutanyoe bunoe kheun, "Bila kelak daku terkenang, ku tatap bintang di malam kelam, bila diri tak sanggup berenang, ku relakan diri hanyut tenggelam." Geubeudôh Fatimah Syam geujak. Na padum boh langkah geukheun lé Fatimah Syam Abdullah, "Abdullah, goodbye Abdullah." Abdullah meunurot hana geutu'oh seuôt, geutu'oh ju good, good Fatimah. Ka trok bak pintoe rot, geudong lom, geupaleng lom, keu geugeu lom ateueh rumoh Abdul Muthalib, geukheun lom, "Bila kelak daku pergi dahulu, karena tak tertahan lagi derita, biarlah yang tinggal senyum selalu, yang pergi hilang lenyap berita." "Abdullah, wajahmu akan selalu kuimpikan dalam tidurku, Abdullah. Hendaknya satu saat nanti kau menjadi milikku, Abdullah. Harapanku tentu untukmu, Abdullah." Geubeudôh Fatimah Syam geujak woe. Rupanya di kota Meukah gura laju-laju keujadian hai mi meutuwah. Di aneuk dara asai ka meurumpok Abdullah, seb ngeuram ikalon. Asai meuteumeung Abdullah, yak mat, yak cuti-cuti Abdullah. Keunan lagée geutanyoe ngeuram teuka aneuk miet keunan. Padahai aneuk droe teuh saboh Chevrolet di rumoh. Tapi asai ka trok aneuk gob meunan peulom putéh-putéh bacut ngon sehat, asai meurumpok aneuk gob. Boh punggong aneuk gob meunjeuet nyang keu lagée siling jahu. Rupanya di aneuk dara watée nyan pih hana itu'oh peugah Abdullah neuram, asai meurumpok aneuk. Ka jicuti-cuti Abdullah. Sampai ka jula malam geuwoe Abdullah. Watèe geuwoe Abdullah ka teulat-teulat, sabe lagèe nyan, neupeukaru lé aneuk inong. Na nyang dari jauh jak hei, "Abdullah, oh, Abdullah, Abdullah, oh, Abdullah, Abdullah, oh." Abdullah meugeupeurumeun dan geujak ju keudroe. Ka keuh. Rupanya watèe geuwoe ka jula geutanyong lé Abdul Muthalib. Sebab Abdul Muthalib sangat disiplin. Keu aneuk geuh asai beu teulat woe geutanyong, keu lagèe geutanyong dak meuiwoe suboh pih hana tanyong-tanyong. Rupanya geutanyong lé Abdul Muthalib, "Nyak lah, na lôn ayah, peue jeuet teulat that woe malam nyoe?" "Ayah, na sweeping awak inong, ayah." "Kiban sweeping awak inong?" "Ayah, awak inong jak rupa-rupa lôn, ayah, cuti-cuti neueu keu ayah." Geusut bajèe Abdullah, ban geupeuleumah bak tuboh geuh ka saré mirah duek. Keu Abdul Muthalib peue jikab lé keumeuta peue. Ingat Abdul Muthalib, sangka nyoe nyoe teuma. Abdul Muthalib pih kureueng yakin, kadang rekayasa Abdullah teuingat geuh. Tapi Abdullah teuingat geuh hantom teupeungeut. Rupanya bak simalam terbukti rumoh Abdul Muthalib jak keuramin lé awak aneuk dara dum jak garô-garô bintéh. Na nyang klok-klok bintéh. Teuingat Abdul Muthalib, peue ata lé krak kruk that. Geubuka jeundela bacut-bacut geujak lom lé Abdul Muthalib, teuingat geupeu awak bajèe ijo. Rupanya bak geujak luwa kan bajèe ijo, bajèe kuneng na. Na bajèe mirah lam kawan. Hai meunurot trok ramé-ramé. Rupanya geujak, peue peugah? Rupanya jak lom Abdullah. Oh, ka kon buet nyoe beutôi lagèe Abdullah peugah. Abdullah ka mulai masa remaja, bak watèe nyan teuingat Abdul Muthalib, meunyoe lagèe nyoe cara han tapeukawén laju Abdullah, habéh. Ka keuh Abdul Muthalib bak watèe nyan peumimpin, geubeudôh Abdul Muthalib geujak u kantô pertemuan, ada istilahnya balai desa lah bahasa geutanyoe. Teuma Abdul Muthalib meugeupeugah di pengumuman, teuma jameun pengumuman macam-macam. Meunyoe jameun ureueng jih péh tambo, na teuingat lé keu tambo mantong? Jinoe ka na mic geutanyoe peugah pengumuman bak mic. Jameun keu bak tambo hôi ureueng, gotong royong, ureueng maté, rapat dan sebagainya, péh tambo. Tambo nyan kulét leumo, geucok lheueh geusie leumo, geuteutah kulét, geuadèe butho, geuikat bak iboh. Kan bak iboh teudong. Bak iboh geukoh cit, geupeuruhong. Alèh nyan dudoe ka na drom minyeuk keunan, geuikat nyan, geupeuduek meulasah. Geupéh di tambo geuhôi ureueng. Trép hai tambo peusapat ureueng. Ka keuh meumeusapat ubena ureueng mandum. Ban meusapat bak kantô Abdul Muthalib, neubeudôh Abdul Muthalib, neupeudato. Bapak-bapak, syedara-syedara, uroe nyoe nakeuh lôn peusapat droeneuh bandum, tujuan dan maksud lôn tuan adalah lôn keumeuk peukawen aneuk lôn Abdullah, hana lôn peugah peue laén, nyan nyang tujuan. Sabab lôn kalon hari demi hari udeb Abdullah dalam pergaulan. Asai teumeung lé aneuk droeneuh bak jalan, habéh jicutie-cutie. Kutakot meunyoe hana kupeukawen Abdullah, maté ngon cutie-cutie. Jadi ban geudeungoe Abdullah keuneuk peukawen, rupanya trép that ureueng ka didamba-dambakan Abdullah beujeuet keu meulintèe geuduek. Geuthat ramé ureueng lakèe Abdullah beujeuet keu meulintèe. Rupanya na ureueng geubeudôh geuék ateueh kursi, geudong geutunyok jaroe. "Abdul Muthalib! Abdul Muthalib! Meunyoe Abdullah neuneuk peukawen, neupeukawen ngon si nyak lôn Abdul Muthalib, si nyak lôn bak peulindeh empat matang tinggai." Adak basa geutanyoe. Aku na sira ureueng geukheun, "Hai, bak peulindeh tinggai hebat that. Igoe bak rumoh sakét, ipat bak rumoh sakét umum lé teuma. Tan, bae ateueh kursi." Geuteunjok nyang peugah, "Keu nyoe hanjeuet, ha, peugah beugöt lah, bèk gian malèe di lam kawan ramé." Keupeue cit ateueh kursi? Abdul Muthalib, beutôi lé sidroe ureueng. Bèk na meukawen ngon peulindeh Abdul Muthalib. Aneuk lôn Abdul Muthalib ka di rumoh sakét dikeureuja Abdul Muthalib, di lôn seumawé Abdul Muthalib. Ngon si nyak lôn mantong meukawen Abdul Muthalib, droeneuh han keucewa Abdul Muthalib. Geuseuôt lé sidroe teuk lam kawan, "Hai! Seungab! Peulindeh ngon bak rumoh sakét nyan ban saboh, ban saboh keu saban cit tukang keureuja tukang luak punggong gob." Abdul Muthalib, neupeukawen ngon si nyak lôn Abdul Muthalib. Ilôn unta kucukup le, lampôh kurma kucukup le, lôn ureueng kaya inoe Abdul Muthalib, dan lôn jamin bila aneuk droeneuh neupeukawen ngon aneuk lôn, aneuk droeneuh akan meurasa keuseunangan, trok bak tujoh boh keuturonan hana abéh pajoh hareuta lôn Abdul Muthalib. Rupanya mandum peutaba aneuk geuh peukawen ngon Abdullah. Meupikiran di Abdul Muthalib. Nyan nyang gura lom. Geukheun lé Abdul Muthalib, "Syedara-syedara, lôn peukawen, an lôn reuncana lôn keumeuk peukawen Abdullah, bèk maté cuti-cuti. Teuma meunyoe mandum droeneuh neupeutaba aneuk droeneuh peukawen Abdullah, meunyoe mandum lôn cok keu meulintèe, sama dengan Abdullah maté cit. Ka hana maté cuti-cuti, maté gidu-gidu." Ah, meunyoe ka teubiet oh dalam. Meunoe mantong. Singoh, ubena aneuk droeneuh lam dara-dara neuyue jak keunoe u kantô lôn, Dan toh nyang ipiléh lôn lé aneuk lôn Abdullah, nyan keuh keu meulintèe aneuk, keu peurumoh aneuk lôn dan keu meulintèe lôn. Meunan mantong. Oh, ka jeuet meunan Abdul Muthalib. Meunyoe meunan kamoe lakèe idin mandum Abdul Muthalib. Ka jeuet. Geubeudôh ureueng meugeuteubiet teuk. Sira teubiet nyang peuet nyang ka meukingking ulèe bahô ureueng. Aneuk kah bèk kaba. Haru goe mantong kaba. Hék mantong. Nyang ka eu singoh ho woe, nyang keunoe woe Abdullah. Kheun sidroe teuk lam kawan. Ah, iga nyang meunurot beulaéh jeuet boh jok boh beulangan, teuh troh taboh nan. Geuseuôt lé ureueng, bak peugah boh jok boh beulangan, kutakot boh jok boh trueng, teuh trok payah plueng. Ka keuh, ka meupaké ureueng dum beudôh woe teuk, troh u rumoh, geuceurita bak aneuk geuh maséng-maséng. Nyan pat ayah, peue rapat ayah nyoe, aneuk, kupeugah bak kah. Abdullah keuneuk peukawen lé Abdul Muthalib, aneuk, nyan, aneuk. Iseuôt lé aneuk dara, ayah. Abdullah beujeuet keu lakoe lôn, ayah. Neuuseuha, ayah, beujeuet keu lakoe lôn, bila peureulèe neusogok Abdul Muthalib, ayah. Beutôi lé yah, ma, Abdul Muthalib ka awak pajoh sogok, ya. Adak meusangkira Abdul Muthalib pajoh sogok, bulat Abdullah reuga, ubena hareuta kujok mandum. Nyang keuteungoh kupike kiban cara. Ikah peue nyang gohlom na. Ayah, ilôn buli keutat gohlom na, ayah. Ka trok ilôn lôn jeuet mantong. Anpah ayah ni bodoh na daya that, pih talop dua deungon mak. Rumoh jih gura lom, geutanyong ban ikah nyang patah gohlom na. Ayah, ilôn budak gohlom, ya belum laju. Nah, nyang peugah, ayah, ilôn ôk gohlom meukoh. Cok sadeuk peunoh lôn koh. Kon ayah, ilôn, ikoh cincai ayah, i rebonding lom. Beudah jak aju bak salon, singoh gisa. Ka keuh ubena aneuk dara singoh beungoh, peue nyang ban beungoh, mi meutuwah ka keuh. Ubena aneuk dara igop laén golai beudôh, jika ibeudôh mandum ka idong bak ceureumen diseugot ngon ôk, jipeutreun poni bak bibi diboh keu seumak. Teuma diboh deungon beudah lewat lagak meucilak mata bajèe barô geunteng keuieng ôk meupunjot bak ulèe ubé boh leupiang. Aneuk dara jameun. Aneuk dara jameun keu that raya boh seulanggôi. Nyan boh seulanggôi ureueng awai mi meutuwah meutipèk inoe ubé ban Vespa raya. Meunyoe teukeudi rhot lam krueng timu nyang keu awak boh seulanggôi. Nyang keujeuet baroesa keunong tsunami maté mandum ureueng inong. Pakon hai tem timu lé hana lé ôk dum. Barô lagi ya pluk, pluk, tumbok ju yuk. Hai tem timu. Padahai dak meusangkira raya-raya boh seulanggôi mungkin seulamat di ureueng Aceh. Meucungok-cungok u Thailand tu. Di Thailand, ye, Vespa Aceh ka trok nyoe. Buka. Nan deungoe lé mantong. Ka keuh meutuwah ayah nyang berbahagia. Singoh ban beungoh ubena aneuk dara mandum ka trok mandum jak bak rumoh Abdul Mutal bak kantô geuh. Ban trok macam potongan nyang keunong bajèe mirah, silop mirah, dumpeue mirah, jibak mieng pih mirah, bak aneuk mata mirah, gincu mirah, ôk-ôk mirah. Teutap eu jih peue ka sinong nyoe lagèe limpeuen hi. Ka trok laju keunan, geukheun lé Abdul Muthalib, "Ya, adik-adik, silakan, berdiri adik-adik, antri." Geuyue dong beubaréh lé Abdul Muthalib. Tamong laju dalam kantô Abdul Muthalib, dong laju posisi, cok posisi masing-masing. Ladôm bak dong sab ka lagèe penampilan lagèe peragawati. Jaroe uneun keunoe siblah rawi dong singét bacut meunoe. Sidroe blah radeh, blah radeh laén lom gura lom peuduek jaroe bak keueng meunoe. Keudeh bak sagoe jih na nyang gura lom bak dong jih, aki wiyu likot. Alèh nyan, badan meuputa biôk, jaroe wiyu likot, ka lagèe ureueng keuneuk thok rapai keudeh. Lagèe ureueng keuneuk top deboh itinong nyan. Ipak bak sagoe jih gura lom idong, hai penampilan keu macam-macam, ijih bak dong singét, aki bak siblah ka lagèe asai teuh iek. Na saboh teuk aneuk dara, di jih bai tamong gura laju jih, ui, kudah u likot yak dong, meungkleh ju idong sidroe. Ka keuh, kabeh mandum geutanyong lé Abdul Muthalib, kabeh nyak, kabeh aneuk dek, ka. Geukheun bak Abdullah. Nyak lah. Nyak lah. Na lôn ayah. Ci teubiet nyak yak kalon sigoe nyang toh jeuet keu dara barô gata nyak, toh nyang paih meunurot gata. Asai ka paih bak gata, bak lôn ka paih. Geubeudôh Abdullah geuteubiet. Yak kalon teusaboh-saboh lé Abdullah. Geupeurati lé Abdullah geu. Abéh teukeujot geuh nyang sidroe ka jikrot ulèe keuneng meusiôn dan tinggai. Tinggai Abdullah pureueng peubatèe jrat. Keu keudeh ukeue lom gutah gura-gura. Ampat lé gura laju. Nyang pat ka lewat tubai ulèe keuneng ka jipeuék watèe meunoe ka himak lampir. Tah nyang geu lé Abdullah. Rupanya geuneuk tamong Abdullah u dalam, Eh, si inong nyang bak sagoe sidroe. Iya, kok betak si inong nyan. Eh, Abdullah, pilih jodoh jangan bingung-bingung, pilih saja seperti saya, bisa tidur, bisa makan. Keu Abdullah meuleumo pih jeuet deh. Ka keuh? Geubeudôh Abdul Muthalib, geuseutôt lé likot, geutanyong, "Ah, nyak lah, lôn bri padum, bajée peue isok, lam teuh nyak nyang jeuet keu jodoh gata?" Beutôi lé Abdullah, "Ayah, meusaboh nafah neucok neupuwoe bak thèe keudéh mandum." Geubeudôh Abdul Muthalib jak lapor bak ayah maséng-maséng. "Abu-abu, aneuk lôn Abdul Muthalib." Bèk lé neudeungoe lé lôn kamoe peugah. "Soe po aneuk Abdul Muthalib?" Neudeungoe lôn kamoe peugah. Meunurot ipeugah lé Abdullah, hana nyang cocok meunurot Abdullah. Meunyoe meunan, abu-abu meutuwah, ayah-ayah nyang berbahagia, neucok aneuk droeneuh neupuwoe bak thèe keudéh mandum. Ka keuh meubeungéh teuk yah, eh? Ladôm na nyang geukheun bak aneuk, "Ci bangai kah, ci inong bangai, inong kah Abdullah hana meurumpok." Kiban ka eu, gincu-gincu, nyoe trok punyueng iboh gincu. Tatueng, eh. Weh, ayah wah ju keudéh. Ka kliek ka geuhu aneuk geuh. Na nyang sidroe lam kawan geuseuôt lam kawan. "Abdul Muthalib, meunyoe aneuk lôn hana tueng keu meulintèe, dikée pih han kutueng lé. Neucok laju keu droeneuh hana tueng keu meulintèe, neupeugah keu jeuet rab pageue, kée pih kuawah." Tiga nyan pih beungéh geuh, han meurumpok jodoh Abdullah. Geubeudôh jak woe teuk mandum. Ha, kamoe tinggai cit Abdul Muthalib. Kai teubiet rôh Abdul Muthalib, teuingat geuh. Dubnan jai aneuk dara nyang trok meusaboh hana paih keu jodoh aneuk lôn, kiban cara. Geubeudôh Abdul Muthalib geutôb-tôb teujoh teuk, geujak keunoe, geujak keudéh, geuwit keunoe, geuwit keudéh, geuduek lé han paih, geudong han paih. Rupanya na sekretaris Abdul Muthalib dua droe. Geukalon teuk Abdul Muthalib. Abdul Muthalib teungoh tôb-tôb teujoh, geukheun bak Abdul Muthalib, "Ah, Abdul Muthalib, nyoe pat. Kamoe bandua sekretaris droeneuh. Kamoe kalon susah droeneuh, susah droeneuh adalah susah kamoe. Bila seunang droeneuh, kamoe pih ikut merasakan seunang. Meunyoe meunan neubagi keu kamoe susah nyan, agar droeneuh hana that susah. Soe, peue ata susah neuh that?" Geujaweueb lé Abdul Muthalib, "Kiban han susah ku. Ah, aneuk ku gohlom na jodoh, Abdullah gohlom na peurumoh." "Oh, nyan masalah Abdul Muthalib." Nyan keuh nyang teungoh lôn pike. Meunoe Abdul Muthalib. Jinoe keu masalah jodoh Abdullah, kamoe jak mita. Ahad itu wahid, wahid satu. Eunteuk keunong bak ureueng Aceh kon Ahad kheun, aleuhat. Pane aleuhat? Mungkin ureueng Aceh karena galak ih-ih sabe, maka geutamah aleuh. Isnani, isnain, dua. Eunteuk trok bak ureueng Aceh, seulanyang. Ya, urutan mufli. Taboh nan ureueng Ismail. Ismail nyan kon nan Nabi. Teutu bak ureueng Aceh, Maé. Teutu-teutu lam kitab hana tuléh Maé. Taboh nan Abdul Muttalib. Teutu bak ureueng Aceh, Italib. Mufli bahasa. Nyan, jauh that bahasa mufli. Nyang gura, geutanyoe meunyoe ata gob, beutôi takheun. Meusti contoh, nan, soe nan Presiden Amerika, W Bush. Ipo ya bah deungoe. Soe nan inong Ikang Fauzi nyang jeuet keu anggota dewan, Marisa Haque. Bakal kalah na. Eunteuk nan ureueng droe teuh ka hana rôh bak takheun. Ya, nyang keujeuet nyoe buleuen Rajab. Rajimba. Sedangkan Rajab itu tiga huruf, na makna masing-masing. Ra yang pertama rahmatullah. Rajab nyoe buleuen geuplè rahmat lé Allah. Mai tanyong lé ureueng, peue mandum meurumpok rahmat teungku? Meunyoe geutanyoe hana tajak bak jalan nyang geuplè rahmat, han mungken geutanyoe meurumpok rahmat. Ka, itu yang pertama, ka singkat-singkat. Yang kedua, jim, jim jurmul abdi. Jurmul abdi adalah dosa seorang hamba. Di mana buleuen Rajab buleuen geupeuampon dosa lé Allah. Keu soe geupeuampon dosa? Keu ureueng nyang tem lakèe amphon. Contoh lôn peugah nyoe Taubat. Taubat sidroe ureueng Majusi di masa Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri rupanya bak lorong gobnyan, meusti lagèe nyoe na lorong keudéh. Toe-toe rumoh Hasan Al-Basri na sidroe ureueng tukang seumah apui. 70 thon ka geuseumah-seumah apui. Rupanya di ureueng nyan keuneuk maté, teungoh sakratul maut. Rot that na doa geuh. Ureueng laén ka abéh jak-jak, na sidroe ureueng geupakat Hasan Al-Basri. "Hasan, ada apa?" Jak tajak bak si pulan, nan ureuëng Majusi nyan Simun. Jak tajak bak Simun, Simun sang brat sakét. Keumudian Hasan Al-Basri geujak. Rupanya trok keunan Hasan Al-Basri geuduek di sampéng ureuëng Majusi nyang seumah apui nyan keuneuk maté. Geutanyong lé Hasan Basri sikrek, "Mun, ada apa, Hasan? Pakon kah han katamong lam Islam?" Ijaweueb lé ureuëng Majusi nyan, "Hasan, ada tiga macam penyebabnya saya tidak mau masuk Islam. Lhée macam seubab nyang na bak ureuëng Islam seuhingga lôn han lôn tamong Islam." Geutanyong lé Hasan Basri, "Peue ata lhée macam nyan? Cit tulông kajelaskan satu persatu." Ijaweueb lé ureuëng Majusi nyan, "Nyang peurtama, Hasan, lôn han lôn tamong Islam. Ureuëng Islam sabe-sabe peugah beunci keupada donya. Sabab donya nyoe tipu daya, donya nyoe mal'un, dunia ini dilaknat oleh Allah. Ureuëng Islam sabe-sabe peugah beunci keu donya, keupeue talét donya, donya nyoe akan tinggai." Sabe-sabe bak babah ureuëng Islam lagée nyan. Tapi kenyataannya yang sering saya lihat, umat Islam selalu mengejar dunia. Gadôh lé donya. Nyoe nyang sering tapeugah ilée. Rata ureuëng peugah donya nyoe mandum akan tatinggai, donya akan tawoe, Allah tinggai mandum, peue tamita, peue takarab donya, donya akan tinggai. Tapi di ureuëng peugah pih nyang karab. Teubayang ureuëng, eunteuk takheun donya, eunteuk bayang ureuëng, eunteuk takheun donya adalah rumoh nyang raya. Jadi, meunyoe ureuëng lalée geupeugah rumoh raya-raya, geupeugah lé ureuëng gasien, "Peue takarab that rumoh raya-raya, nyan mandum donya, teumaté tinggai mandum. Sang-sang rumoh raya tinggai, meunyoe rumoh ubé-bé bu kulah, jeuet teuculok lam kubu." Meunyoe tabloe moto barô, geukheun lé ureuëng gasien, "Peue tabloe moto barô, óh teumaté mandum tinggai." Jadi, peue cit tabloe, itangen na jidalem lam kubu. Jadi teubayang geutanyoe hanya ureuëng kaya nyang dipeungeut lé donya. Ureuëng gasien hana dipeungeut. Pakon? Sabab meunoe, ureuëng gasien teuh meugreb lalée ngon manok. Pulop-pulop manok. Jadi manok nyan kon donya, peue cit nyan manok akhirat. Malam-malam Jumat lalée taloe jalan geumeukat boh rambot, lalée taloe jalan geumeukat boh drin. Nyan kon donya. Nyan boh drin akhirat. Seolah-olah itu bukan dunia. Padahai mandum geutanyoe. Ureuëng gasien lalée ngon donya, ureuëng kaya pih lalée ngon donya. Meunyoe meunan umat Islam peugah benci keu dunia, tapi umat Islam itu tertipu daya oleh dunia. Makanya penyebab pertama Hasan, lôn han lôn tamong Islam. Satu. Nyang keudua, ureuëng Islam mandum peugah-peugah mandum yo keu maté. Tanyoe akan maté, tanyoe akan talop lam kubu, lam kubu nyan na peusoalan kubu, akan itanyong lam kubu meunoe-meunoe, harta bulan, sampai cerita keu maté. Tapi umat Islam itu sebenarnya tidak membuat persiapan untuk mati. Awaknyan mandum hana peugét persiapan keu maté. Meunyoe sakira ureuëng peugét persiapan keu maté, dub na jai maté watée tsunami ureuëng. Itu satu contoh kepada geutanyoe. Meulalée keu ureuëng geutanyoe lalong peulang miladat, peugét persiapan keu maté. Tapi ternyata maté nyan hana jeuet keu peringatan. Yang sering kenyataan saya lihat, Hasan, ureuëng Islam lupa pada mati. Maka ini penyebab kedua saya tidak mau masuk dalam Islam. Geutanyong lé Hasan Basri, si macam tu cit ka peugah lom. Nyang keulhée Hasan, lôn han lôn tamong Islam. Ureuëng Islam mandum jipeugah pada satu saat mereka akan berjumpa dengan Tuhannya. Tanyoe akan meurumpok ngon Allah, akan takalon wajah Allah, pakriban Allah. Uroe nyoe ureuëng Islam pakon ipeugah keu kamoe, hai, peue taseumah nyan, nyan mandum mata hana, nyan kon Tuhan, jih kon Tuhan. Tatanyong bak awaknyan, nyang toh Tuhan cit? Tatanyong bak umat Islam. Ipeugah lé awaknyan, Tuhan kamoe hana berbentuk, meunoe hana meudeh. Singoh pada akhirat kamoe akan meukalon Tuhan kamoe. Tapi ternyata umat Islam buet nyang ipeubuet bak uroe nyoe, buet jeuet keu murka Allah. Pajan meurumpok awaknyan ngon Allah? Ikheun lé Majusi nyan. Nyoe keuh lhée macam nyoe Hasan lôn han lôn tamong dalam Islam. Di Hasan Basri geudeungoe meunan ipeugah Majusi nyan, rab reuloh dada, meugudum-gudum jantong. Ingat Hasan Basri, cukup tajam mata batinnya ketimbang nyoe sebenarnya cit tutoe-tutoe ulama kamoe nyoe, ka salah tutoe ka rubah jih. Untông Hasan Basri trok uroe nyan, adak meugeutanyoe teungku payah takeubah KTP, cok KTP kah keudeh tiak woe ju, malée. Nyan tutoe ureuëng Majusi. Geukheun lé Hasan, "Hai, meunyoe meunan, ikah 70 thon ka kateumah apui, padum thon ka kateumah apui?" "70 thon, Hasan." "Kah 70 thon kateumah apui, lôn 70 thon kuseumah Allah. Bak uroe nyoe tapeudeb apui, taculok jaroe dua-dua lam apui. Meunyoe beutôi ata kah, kah hai pajoh, meunyoe beutôi ata lôn, lôn hai pajoh." Blom geupeudeb apui lé Hasan. Geuculok aju jaroe Hasan Basri lam apui, rab sijeuem lam apui hana tutôp. Untông Hasan Basri jak, adak meudroe kujak, dak jeunla cukrông. Akli han teujeuet teungku. Ipeukhém lé Majusi likot, jak lom laén lom dua teuk. Teunyata Hasan Basri geuculok ju jaroe hana tutong lam apui. Ieu lé Majusi nyan, nyan kujeuet droe. Peuthat droe 70 thon ka kuseumah apui. Geusuet jaroe Hasan Basri, ikheun lé Majusi, "Hasan, jadeh kutamong Islam." Adak meurôh tanyoe jak peutasawuf, jadeh kutamong raka, saban keu ngon kah. Rupanya ikheun lé Simun nyan peunyeumbah api, "Hasan, lôn uroe nyoe lôn tamong Islam deungon catatan, tapi ureuëng-ureuëng tuha beupadum droe, peujabat-peujabat daerah nyoe. Alheuh nyan Hasan, bila lôn maté, tulông gata nyang seumanoe lôn beungon jaroe gata. Gata nyang peukubu lôn beungon jaroe gata. Alheuh nyan Hasan, nyang teurakhir, tatuléh saboh surat, surat jaminan bahwa lôn han geuazeueb lé Allah." Singoh. Ya. Watée maté lôn, tacok surat nyan tapeureugam lam jaroe lôn. Keuneuk peurumpok ngon Allah, keuneuk peuleumah surat jaminan nyan. Di Hasan Basri teukeujot geubai peugah, kutem tamong Islam, geutuléh ju surat. Plak geutuléh, geuteken lom, plak geuteken. Tidak kena azab sama Allah. Bohong ka geutuléh. Geuhôi ureuëng padum droe mengucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Dia menghembuskan nafas yang penghabisan. Geucok Majusi nyan geuseumanoe lé Hasan Basri. Óh lheueh geuseumanoe, geupeugah phan, alheuh nyan geuseumbahyang, geucok geukulub lam kubu deungon tangannya. Geucok surat ata geutuléh lé Hasan Al-Basri, geugulong-gulong surat nyan, geupeuduek bak jaroe, geupeumat bak jaroe, sehingga geukubu. Eunteuk malam meuhan jih deungon Hasan Basri, simalam beungoh hana deungoe, ingat nyan nyang ka gura. Keupeue kujak tuléh surat bahwa jaminan han geuazeueb lé Allah, meudroe ku hana kutu'oh lom nyoe, kiban kutuléh jaminan keu gob. Nyoe ka meuramah. Droe ku teungoh buhuk, kutulông ureuëng buhuk lom. Meudroe ku hana surat jaminan han geuazeueb lé Tuhan, kiban kutuléh keu gob, nyan nyang ka gura lom. Rupanya teungoh geupike-pike nyan lé Hasan, blak teungeut geuh. Watée teungeut Hasan, meunan teungeut geuh, geulumpoe lé Hasan Basri, Majusi nyoe muka jih cukup bercahaya-cahaya lagée buleuen purnama, pakaiannya begitu indah, dia memakai mahkota bak ulée cukup tari. Surat bak jaroe. Geutanyong lé Hasan Basri, "Eh, Mun, mukamu begitu bersinar bercahaya, ada apa gerangan?" Ijaweueb lé Simun peunyeumbah api nyan, "Hasan, dengan satu kata-kata, 'Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah,' Allah membebaskanku daripada api neraka. Kon karena surat jaminan gata, Hasan. Meunyoe meunan nyoe pat surat jaminan nyoe mantong tacok pulang keudeh." Geuramah laju lé Hasan Basri. Peue teukeujot keuh? Ban geukalon lam jaroe ka na surat jaminan nyan lom pulang. Sehingga neukheun lé Hasan Basri, "Ya Allah, si penyembah api 70 tahun dia menyembah api. Dengan satu kata-katanya telah Kau ampunkan dia, ka neupeuamphon, ya Allah. Bagaimana dengan diriku, 70 tahun sudah kusembah dirimu, ya Allah. Apakah Kau tidak akan mengampuni diriku, ya Allah?" Nyan geulakée amphon lé Hasan Al-Basri. Hadirin yang berbahagia, nyang peureulée peugah Majusi 70 thon ka iseumah apui, dengan satu kalimah saja dia diampunkan oleh Allah, geuteurimong taubat. Ka, nyang keudua, Jim Jurhul Abdi. Nyang keulhée, raja bunoe Rajim Ba. Ba nyan birrun, kebaikan. Buleuen Rajab, buleuen geublée kebaikan lé Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan kebaikan nyan teutumpah kepada geutanyoe banmandum bak buleuen Rajab nyoe. Hadirin yang berbahagia, di antara sekian banyak peristiwa Isra dan peristiwa di buleuen Rajab, peristiwa yang luar biasa, peristiwa Isra dan Mi'raj. Jika ada yang baru pakon Isra Mi'raj, teuntée jawaban sama-sama ka tamaklum. Isra dan Mi'raj nyan adalah untuk jak cok sembahyang. Tidak ada nyang bak ureueng lom. Keupeue jak cok sembahyang harus Nabi beurangkat jak cok sembahyang? Pakon han geuwahyu mantong melalui malaikat? Sebab ubena ibadah-ibadah nyang laén mandum geuwahyu lé Allah. Pakon seumayang Nabi harus beurangkat jak cok? Meunyoe tapeugah ngon bahasa geutanyoe, pakon seumayang han geu-SMS mantong? Keupeue Nabi harus beurangkat? Nyoe keuh inoe menandakan bahwa leubeh ibadah sembahyang ngon ibadah nyang laén. Sembahyang hana jalan untuk tinggai, terkecuali ureueng inong. Ureueng inong jeuet tinggai. Contoh lôn peugah, sidroe sahabat Nabi geumeukawen na peurumoh geupeuet. Peurumoh geupeuet droe. Bak saboh uroe geucok peurumoh geuh ban peuet geupeuduek. Geupeuduek ban peuet jipeuduek. Peurumoh sahabat jipeuduek ban peuet, hana paké-paké. Di peurumoh geutanyoe duek seumawai saboh, i Bireuen saboh, i Siwa Bete, jak i Bireuen jak paké keudeh. Dak meudeh empat, i duek seumawai saboh, di Bireuen saboh, keupeue jak Siwa Bete keudeh jak nyang paké, i meusaja keudeh. Peurumoh sahabat jipeuduek ban peuet hana karu-karu. Seunyum ban peuet. Bak siuroe geutanyong lé sahabat nyoe, tanyong lé lakoe bak peurumoh, "Adinda, adindaku beureuempat, na lôn cok abang, na kamoe cok abang. Lôn tanyong saboh peurtanyaan, tapi beusép alasan. Bila salah bak tajaweueb, meunyoe na lé nyan hanjeuet saban jawaban. Meunyoe saban-saban tiru ata gob nyang gata ban peuet, teutap lôn taleuek lhèe teumandum." Peuet ban peuet peurumoh nyoe teukhém-khém. Bak ureueng muphom-muphom. Adak meupeurumoh geutanyoe nunggu ban peuet lakèe idin, mubuet laju, adak nan taleuek pih ka taleuek droe ku. Awai jih taleuek geutanyoe. Peuduek ban peuet geutanyoe, adinda nyang peurtama, lôn tanyong bak gata beusép tabi alasan. Seumayang siuroe simalam padum rakaat? Geujaweueb lé inong nyang geuphon, ilôn cok abang 17 rakaat siuroe simalam. Geutanyong peue alasan siuroe simalam 17 rakaat? Leuhô peuet cok abang, tambah asa peuet jeuet lapan, tambah meugrib lhèe jeuet 11, tambah isya peuet jeuet 15, tambah suboh dua rakaat jeuet 17 rakaat siuroe simalam. Oh, paih alasan. Seulamat, seulamat. Tapi kalau teuntèe seulamat that, lhèe teuk paih nyoe salah awak nyan gata lhèe jih beuranta. Oh. Mudah-mudahan seulamat lôn. Tanyong bak inong nyang keudua, adinda nyang keudua, lôn tanyong bak gata, seumayang siuroe simalam padum rakaat? Jijaweueb hana sitiru-tiru ata gob, beusép alasan. Jijaweueb lé inong keudua, lah 15 mantong. Maka 15 peue alasan? Jijaweueb, meunyoe keunong uroe Jumat, soe nyang ka seumayang peuet rakaat? Masa uroe simalam takeunong uroe Jumat, kon, Jumat kon dua rakaat seumayang. Bali meu-17 takoh dua, ka tinggai 15. Oh, nyoe, seulamat. Seulamat gata dan seulamat inong geuphon. Tapi kalau teuntèe jih, dua boh tu ke. Dan nyang bak inong nyang keulhèe, i gata cut adék, siuroe simalam padum rakaat seumayang? Jijaweueb lé inong nyang keulhèe, ilôn cut abang 11 mantong. Peue alasan gata 11? Geujaweueb lé inong nyang keulhèe, meunyoe tamusafir cut abang, jeuet takoh leuhô dua rakaat, asa dua rakaat, ma 15 ka takoh peuet tinggai padum? Meunyoe uroe Jumat bunoe ka takoh peuet, ka tinggai 11. Oh, sép alasan. Geutanyong nyang keupeuet, nyoe peunentuan. Nyoe gata salah, ban lhèe awak nyan teutap mandum tu taleuek lhèe. Tanyong gata nyang keupeuet, padum rakaat? Geujaweueb nyang keupeuet, ilôn cut abang saboh dah. Nyan lam gura lom. Gob na geudak siblah-siblah habéh. Geujaweueb lé inong nyang keupeuet, "Di kamoe cut abang asai kamoe én Facebook, peue kheun hashtag whisper." Ka teuh ngon nyan meusaboh rakaat laju seumayang dak usah. Uroe mirah, tanggai mirah ka halangan kamoe, hanjeuet seumayang. Ban peuet seulamat. Nyan kan, nyan keuh bak ureueng inong nyang na jalan trok tinggai seumayang, bak ureueng agam hana jalan. Hai deueng duek seumayang. Hai duek, meugeumiring. Hai meugeumiring teungku meulinteung. Hai meulinteung teungku, hana mungken hai meulinteung. Beuet jaroe seumayang. Hai tabeuet lé jaroe teungku isyarat ngon mata, klep-klep mata. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah, bleuet beurayeuk. Allahu Akbar, watèe sujud, pet beuteuga. Tapi bèk teungeut. Teungeut bateue seumayang. Nyan kalon, han ék lé ngon mata, teungku, mata-mata, han ék lé ngon até. Han ék lé ngon até, nyan barô maté. Nyan ka abéh. Nyan kalon, hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan hana jalan trok tinggai seumayang. Nyang keujeuet, seumbahyang nyoe ibadah yang sangat istimewa. Maka ibadah seumayang nyoe neubeudôh Nabi sendiri neujak cok bak Allah Subhanahu wa Taala. Ka? Alheuh nyan na lom penyebab nyang laén teujadi Isra dan Mi'raj. Dikarenakan keuneuk peuleumah lé Allah keulebihan Nabi Muhammad keutimbang nabi laén. Nabi Musa geupeugah haba ngon Allah, tapi hana neuteumeung kalon Allah. Nabi Muhammad langsung meuteumeung kalon Allah. Alheuh nyan na penyebab nyang laén lom. Na dua boh seubab nyang paleng rayeuk sehingga teujadi Isra Mi'raj. Nyang peurtama, penyebab meuninggai dua droe ureueng nyang paleng geucinta lé Nabi dan paleng cinta keupada Nabi. Soe? Meuninggai Khadijah nyang peurtama. Sibuleuen beuselang meuninggai Abu Thalib. Maka Nabi cukup brat trauma geuh, cukup brat seudeh geuh. Maka geuboh nan thon nyan Amul Huzni, tahun kegundahan, tahun dukacita, tahun wéh-weueh basa geutanyoe. Pakon meuninggai Khadijah teudahe-dahe Nabi? Sebab jasa Khadijah cukup rayeuk keupada Rasulullah. Harta Khadijah abéh mandum keu agama. Nyang keujeuet Rasulullah sabe-sabe teuingat keu Khadijah. Sampai dalam sejarah geupeugah ka geumeukawen ngon Siti Aisyah. Padahai Siti Aisyah kon ureueng paleng tari, cukup lagak. Nabi sampai geuhôi Aisyah, "Ya Humaira." Ini panggilan Nabi kepada Siti Aisyah, "Ya Humaira." Peue makna "Ya Humaira"? Wahai yang kemerah-merahan. Sebab mieng Aisyah kulét geuh putéh meujampu kuneng meumirah. Itu nyang ureueng na teupeu ureueng lagèe nyan, pakon hana? Ureueng Aceh na kulét geuh putéh kuneng, kuneng langsat nyoe basa geutanyoe. Meunyoe geujak lam tarék uroe kon hu muka geuh. Malam nyoe hana payah jak lé lam tarék uroe, dak malam pih hu cit ka geucèt. Mai Nabi nyang keuneuk kareuna kulét Aisyah nyoe mirah, muka geuh mirah lagèe boh tomat, geuhôi "Ya Humaira." Nyan panggilan Nabi keu peurumoh. Mai tanyoe bèk jak tiru ureueng agam nyan. Pakriban bèk tatiru teungku Nabi teuh, meunoe Nabi jujur seunang até peurumoh. Geutanyoe jujur sakét até peurumoh. Cit peurumoh teuh putéh, teuhôi, "Oh, dek putéh ku," ka seunang até. Meunyoe peurumoh teuh idam, teuhôi, "Oh, dek kléng, oh." Mai keuhôi lé peurumoh, bak peugah keu gob kléng, tujoh boh aneuk miet, bak kléng nyoe lari. Watèe uroe peugah kléng, watèe malam di kléng nyoe nafah han jipeuleueh. Han jih han jipeuleueh nafah, jipeugah kupi, jipeudua Indomie, jipeugah gula meunan lôn langsong. Baru muphom lagèe nyan hai rugi. Ulama pih na khilafiah. Bukan. Nabi bak siuroe neuéh lam leumong Siti Aisyah. Teungoh neuéh-éh lam leumong Aisyah, neugusuk-gusuk bak ulèe lé Aisyah. Nyan neuéh Nabi lam leumong peurumoh geuh. Rupa-rupanya lagèe-lagèe meulumpoe geuh Rasulullah. Asai bak geupet mata bunoe, meudeuh teuk Khadijah bak pintoe syeuruga teudong Khadijah teungoh geulambaikan tangan. "Ya Rasul." Nabi tanpa sadar junub teubot jaroe, meuneukeun teuk Khadijah, roh mubeut jaroe, seudangkan geuéh lam leumong Aisyah. Geudeungoe lé Aisyah, "Kok Khadijah?" Geudeungoe sigoe teuk, "Biet Khadijah," geukheun. Droe geumirah, meutamah cemburu biôk, rab disambui muka geuh. Preuet teukeujot Rasulullah, neukalon ateueh muka Aisyah, geutanyong, "Aisyah, hu that lagoe muka?" Geujaweueb lé Aisyah, "Nyan tutoe han hu." Peue tutoe? Neuéh lam leumong lôn, tapi Khadijah neuhôi nan. Tak peudeh keu Aisyah, peue salah neuh? Oh kon, meunoe, tadeungoe Aisyah lôn peugah. Geuduek Rasulullah geujelaskan, adak meukon na Khadijah, meukon peujuangan Khadijah, adak meukon ngon hareuta Khadijah, sunggoh ngon gata han meuteumeung meukawen. Watèe geujelaskan lé Rasulullah, meuanggôk-anggôk Aisyah, wajar, cocok dan pantas Nabi neuseubut-seubut nan Khadijah. Ilôn nyang habéh lôn pike meunoe, watée geujelaskan lé Nabi, geudeungoe lé Aisyah. Nyan hai peurumoh Rasulullah. Di peurumoh geutanyoe saboh salah SMS jitamong lam HP, iba plueng HP peunoh rumoh. HP macam u, teumanyong, u, teumanyong, u, teumanyong. Tatanyong patai nyan, u, hai patai lé cilong eu, ha, hana peue lé, dah bui lôn kaban. Ituléh lam HP abang. Meutuléh abang lam HP. Hana habéh ibaca, meubaplueng-baplueng. Mupok lemari, teuti HP hana lheueh lam jaroe. Ni ka beuna. HP lam reugam hana lheueh. Dudoe ka beukat hadang, tatanyong patai lé. Peue patai? Abang ituléh empat, jeulaih keudeh. Cit cerita lôn jelaskan. Hana peureulée jelaskan, saya jelaskan. Tadeungoe lé, hana meudeungoe lé. Tadeungoe lé. Ibuka pintoe likot, icok HP, blum, lam heueng. Rupanya ka lhée uroe, watée ka lhée uroe meutrok teuk u jamé dari Banda Aceh. Kheun lé jamé nyan, "Hai hana kajak goe Banda, baroesa pacut meulinggai." Kheun lé lakoe, "Pajan meulinggai?" "Ka seumeubeuet ka lapan uroe nyoe, beuklam sinujoh, lheueh sinujoh keu beuklam beurangkat ju keunoe." Geukheun lé ureueng po rumoh lakoe nyoe, "Hana lôn teupeue." "Hai peue hana ka teupeue, uroe meulinggai nyan lôn ka kujak laju keunan u Banda, meurumpok kon na adék seupupu kah nyang i Banda nyan nyang i kuliah bak Unsyiah. Kupeugah bak jih nan nombor HP abang keuh ka telepon sigoe abang pulan nyang i kuliah nyoe. Keunan nyang abang kah nyang abang seupupu keuh?" "Oh na." Ka peugah aju ka telepon, ka peugah haba cut ka geutinggai nyoe. Itu oleh jih. Hana pulsa. Meunyoe hana pulsa ka SMS. Ci keu lôn ituléh abang ipeugah nyang dudoe pacut ka meulinggai kiban hana. Hana kuteupeu. Leupah woe jamé geukheun lé lakoe bak peurumoh nyang keunan ituléh bak HP ureueng nyan abang, nyan adék seupupu lôn nyang i Banda Aceh. Apa cut keuh ka lapan ka ureueng nyoe? Kheun peurumoh, "Hana kuteupeu." Nyan ti gata teuh lôn keumeujeulaskan hana tadeungoe. Angkeuh, teuma kiban peugah teuma. HP lôn ho taba. Kalam nyoe. Yum HP 5 juta. Tameukawen ngon jih cit sijuta teungoh. Maka payah tatiek jih jingat satu yum ngon yum HP. Subhanallah. Nyang keujeuet nyang aneh bak Rasulullah. Watée geujelaskan bak Aisyah, Aisyah geudeungoe watée peunjelasan Rasulullah. Ka, nyang peureulée lôn keumeung peugah, nyoe keuh wak meuninggai Khadijah, meuninggai pula Abu Thalib, Nabi cukup berat terpukul batinnya. Itu penyebab pertama terjadi Isra dan Mi'raj. Nyang keudua, pakon Nabi teujadi Isra dan Mi'raj? Na saboh seujarah meunoe neupeugah, bak saboh watée langét ngon bumoe meupaké. Meunoe mantong lôn peugah mangat deungoe. Rupanya ikheun lé langét bak bumoe, dak basa geutanyoe meunoe ikheun. Bumi, bumi, bumi. Itu lé bumoe, ada apa angin? Kepala di langit begini, Bu. Katakan lagée aneuk muda geutanyoe nan Ibrahim, meurumpok ngon ni. Halo, Bram. Sorry, ya, Bro. Mak Bram, Bro, ka bandua bulu ni. Gak lau jin bulu ilang tu. Ikheun lé bumoe meunoe. Di langét. Geutanyoe bandua teupeunijit Allah kah ngon lôn soe mulia dua teuh. Itu bumoe mulia lôn lah, ukeue jeulaih-jeulaih mulia lôn. Itanyong lé bumoe peue ata mulia kah, sebab lôn watèe kah miyueb, itu nyang pertama. Nyang keudua, bintang na bak lôn berkedap-kedip dan malam berhamburan bintang-bintang, meuribèe bintang na bak lôn. Artinya nyang keudua lom bak lôn na buleuen. Beuet buleuen peungeuh cahya reumang-reumang cukup lagak. Nyang keulhèe bak lôn na mata uroe. Dan jibeuet mata uroe lam lôn kiek bumoe peungeuh. Bak kah peue na? Nyang na syahwat teuk panyöt tem. Brat ikara itu dalam idong itam. Oh, seuôt bumoe. Nyan kaya peugah, meunyoe nyan hana mupat pih, hayeue that leubeh that lôn. Nyan. Pat leubeh kah? Jaweueb lé bumoe, ka kalon ubé na gunong-gunong mandum na bak lôn. Bak rayée rindang-rindang. Alèh nyan lautan terbentang luas. Angin bertiup sepoi-sepoi. Lam laôt na bakat. Lam laôt na ureuëng jak keumawe ngon jalo ngon bot. Bak kah hantom taeu ureuëng jak keumawe meusidroe pih geuyue u langét. Mupala di langét. Oh, hai bumoe, kreueh keu jumoe keuh. Oh, bumoe, dak kreueh keu jumoe droe. Thon langét bak lôn na aras, bak lôn na kursi, bak lôn na loh, bak lôn na kalam. Ijaweueb lé bumoe, bak lôn pih hana kureueng barang. Bak lôn na Masjidil Haram, bak lôn na Masjidil Aqsa, bak lôn na Ka'bah Baitullah. Thon langét bak lôn dum malaikat. Itu tumoe, adak ramé that malaikat tang nyan, peukunoe bak sagoe Ka'bah, meuthok-thok dum. Pih na malaikat pih ateueh bak Ka'bah dum. Oh, kawan lah kan? Meudawa tu, panyang, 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 panyang dawa, sehingga iseuôt lé bumoe nyang terakhir. Langét, beurangkapeue jih na bak kah, tapi sipeue nyang hana bak kah? Itanyong langét, peue ata? Muhammad hana bak kah. Allah neumeujanji, "Laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu aflaka." Adak meukan kareuna gata, hai Muhammad, sungguh sapeue han lôn peugét, neukheun lé Allah. Tapi Muhammad nyan na bak lôn bak kah peue na? Nyan keuh barô talo langét. Meuhana teupat peugah. Saban lagèe ureueng pake toe-toe rumoh, sidroe ureueng inong peugawai neugri, rumoh blah radeh ureueng rumoh biasa, ureueng biasa. Keubeutulan ibu peugawai neugri nyoe rumoh ka lheueh nyang ka permanen. Keubeutulan bak siuroe geubloe honda barô. Ibu peugawai neugri meugeuék di honda barô, gobnyan hana biasa lom, barô phon geuék. Geumeurunoe bak leuen, keubeutulan leuen luwah bacut. Watèe keuneuk teugang rem, meuteugang klakson. Sabab hana geutu'oh honda barô. Tididin. Tididin. Padahai rencana geuteugang rem, tapi klakson meuteugang. Tididin. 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 Ka sikhan uroe geumeurunoe honda, le tididin, le su klakson. Ureueng rumoh blah rot nan, ingat nyan aneuk geuh sakét. Watèe aneuk geuh sakét, palak geuh geudong bak pintoe, bak pageue, geutumpang ring. "Hai, bu peugawai neugri, bèk nyak teugang klakson ka siuroe, ilôn aneuk miet sakét di rumoh." Palak ibu peugawai neugri geupeudong honda, geutumpang geuieng, sama-sama tumpang geuieng. Ah, honda, honda droe ku, kuék keu droe ku, rumoh, rumoh droe ku, lampôh, lampôh droe ku, peue urusan droeneuh? Geuteupeue lé ureueng inong blah rot noe nyang kon peugawai neugri. Ka jeuet rumoh-rumoh kah, lampôh-lampôh kah, leuen-leuen kah, honda-honda kah, ka ék keu droe keuh, tapi pakon su klakson honda kah itamong lam kama lôn. Nak lôn itamong lam kama droe keuh. Ilôn aneuk-aneuk ku sakét di rumoh. Dudoe meudawa tu. Ka dawa, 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 seuôt lé ibu peugawai neugri. Ilôn na dum peue ata droe ku adak meulagèe-lagèe nyoe nyoe. Ilôn honda ku Supra. TV Toshiba. Teumpat éh Alga. Kursi Jepara. HP Nokia. Seuôt ureueng inong blah rot deh nyang kon peugawai neugri, ikah peugawai neugri nyan ka pakèk. Malèe keu ngon lôn, lôn adak kon peugawai neugri. Ka eu rumoh lôn, TV Sony. Tape Sony, handycam Sony, HP Sony, CD Sony, kolo-kolo Sony. Meumeudawa teuh. Dawa, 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 dudoe hana mupeue peugah lé. Geuseuôt lé ureueng inong blah rot noe nyang kon peugawai neugri. Hai, ikah beurangkapeue jeuet na, sipeue gohlom na ikah. Geujaweueb lé ibu peugawai neugri, "Peue ata nyang gohlom na ilôn?" "Ikah gohlom na lakoe, ilôn na lakoe kah." Di ibu peugawai neugri geupeudong honda, honda lam bak pisang dia klik. Geupeugah, "Ya Allah, Teungku, jih na lakoe ilôn hana pat kukontrak, ya Allah." Na rencana kontrak lakoe-lakoe ni. Buka. Hana deungoe lé, ya. Ka keuh langét ngon bumoe ka dawa. Ijaweueb lé bumoe, "Bak lôn na Muhammad bak kah teuh." Meutiklik di langét teungku, ubé raya dikit langét, di mo langét. Ka talo, geutanyong lé Allah, "Langét, pakon kamoe?" "Ya Allah, kiban han kumoe. Nyang pakat meudakwa phon jih lôn, ya Allah, ngon bumoe, tapi ka talo. Ijih nan Muhammad ilôn tan, ya Allah, cukup brat malée ku, ya Allah, sang-sang keuneuk-keuneuk rhot ku. Meunyoe rhot brat lom malée ku, sabab teuh rhot sapat jih lom. Apa nare watée keurong miyueb. Pakon teuma ijih nan Muhammad, ya Allah, bumoe nan Muhammad ilôn tan. Ya Allah, neupeuék Muhammad keunoe, ya Allah. Ka hana sithon sibuleuen, ka hana sibuleuen siminggu, ka hana siminggu siuroe, ka hana siuroe simalam bijéh. Bri teumeung bloh sagai Muhammad keunoe, bék malée that lôn. Buka seungab baju keudè. Hana kuseungab, ya Allah, nyoe gohlom lôn meujanji. Ka jeuet teupeuék nyan seungab, nyan keuh barô seungab langét. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah hana geuubah janji. Nyan inan teuma keuleubehan. Man janji Allah teungku jeuet tapatéh. Janji ngon manusia lawét nyoe, peubloe nan Allah peugah, "Wallah, billah, demi Allah." Nyang bak peugah phon demi Allah, tijok péng, demi péng. Asai kamoe juga keu péng, Allah, Allah peubloe. Ureuëng Aceh janji ureuëng Aceh uroe nyoe saban lagée janji ureuëng lam laôt keuneuk lham. Ureuëng lam laôt lam bot, ujeuen jitoh angén jipot, bakat jibeudôh geubot goyang, geurubam-geurubum, geurubam-geurubum keuneuk lham. Nyang geumeusu ureuëng lam bot ramé-ramé, geukheun lé sidroe ureuëng, "Ya Allah, leubeh beuseulamat kamoe mandum, ya Allah. Meunyoe seulamat nyoe, meunyoe seulamat kamoe mandum, ya Allah, saboh keubeue kusium sijih." Rupanya angén jipiôh bakat pih teudoh ujeuen ka pirang bot ka tinang. Geukheun, "Ya Allah, cok sama keulai hana sie tayang ka tuwoe." Ka saboh keubeue, ya Allah, saboh leumo. Dudoe ka toe ngon binéh panté geupeugah lom, "Ya Allah, kon saboh leumo nyang beutôi saboh kaméng." Toe laju-laju bak binéh panté bak geuh ka toe lom, "Ya Allah, kon saboh kaméng nyang beutôi saboh manok." Meunan trok bak binéh panté, geurubong geugroh u darat, geuikat bot-bot, geutumpang ring. "Ya Allah, meusaboh hana jadi." Idéh nyang lengan di lam laôt bunoe saboh keubeue keu, pane nam nyang hana teupeungon Tuhan sigoe-goe jimeunakai. Subhanallah, ngon Allah tameusulet. Nyoe ban-ban akai geutanyoe. Nyang keujeuet phon peugah demi Allah, di dudoe peubloe Allah, Allah demi péng. Hai bak hareuta teungku beurangkaban mengaku lé ureuëng. Contoh lôn peugah. Di masa Nabi Isa, bak saboh uroe ijak sidroe aneuk muda bak rumoh Nabi Isa. Icukeh Nabi Isa, "Isa, nyoe pat, tatem peugét lôn keu ngon gata, Isa." Geutanyong lé Nabi Isa, "Gata tatem meungon ngon lôn?" "Hai lôn jak keunoe cit lôn jak meungon ngon gata, Isa." Geukheun lé Nabi Isa, "Meunyoe katem meungon ngon lôn, bujak teuh." "Ho tajak, Isa?" "Bujak laju, ho nyang lôn jak, kajak sabab ka kameungon ngon lôn." Oh, ka jeuet meunan. Beudôh beurangkat. Watée beurangkat jak, geucok ruti lhée boh lé Nabi Isa, geupasoe lam umpang. Lhée boh ruti, pasoe lam umpang. Pakat aneuk muda nyan beujak. Jak, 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 ngon aneuk muda nyan trok bak binéh krueng. Watée trok bak binéh krueng, geukheun lé Nabi Isa, "Uroe ka jula sang, ka meunyoe deuk teuh." Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Nyoe Isa, lôn pih ka deuk." Meunyoe meunan tapajoh ruti nyoe pat. Geucok ruti lhée boh geubagi lé Nabi Isa, "Cok keu kah saboh, keu lôn saboh, pajoh ruti." Teuh pajoh ruti, geukheun lé Nabi Isa, "Taduek inoe siat, keumeujak binéh krueng lôn, keumeujak rhah muka beh." Jeuet Isa, geubeudôh Nabi Isa geujak binéh krueng, geurhah muka-muka, geudumpeue, geupeuleupie-peuleupie droe, geuteungoh lom. Geujak Nabi Isa ateueh aneuk muda nyan, geukalon teuk ruti saboh teuk bunoe, sabab ruti lhée boh, nyang tinggai saboh teuk pih ka hana lé. Geutanyong bak aneuk muda nyan, "Ruti saboh teuk bunoe hinoe ho?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom hana kutuho." "Soe pajoh?" "Hana kutuho." Cit ka peugah lé, "Hana kutuho, ka peugah." "Meunyoe hana katuho, ka keuh beujak." "Ho tajak Isa?" "Jak aju." Beudôh jak, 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 trok bak binéh uteuen. Trok bak binéh uteuen, iteubiet gluh saboh. Watée iteubiet gluh, geuhôi lé Nabi Isa gluh nyan, "Gluh, keunoe jak." Ijak gluh keu Nabi Isa, geucok sikin geusie. Geucayeng lé Nabi Isa, geupanggang pajoh ngon aneuk muda nyan. Tinggai teuk kulét ngon tuleueng inan geutumpok. Ka troe pajoh, geukheun lé Nabi Isa bak tuleueng gluh ngon kulét nyan, "Gluh, udeb lom." Blak, ibeudôh lagée sot. Meutahu aneuk muda nyan? Luar biasa, Isa. Geutanyong Nabi Isa, "Peue ata nyang luar biasa?" "Allah Taala sangat luar biasa. Ata nyang ka lheueh tapajoh bisa udeb lom. Memang hayeue that-that Tuhan." Geutanyong lé Nabi Isa, "Kah kapatéh Tuhan hayeue?" "Kupatéh Isa." "Biet kapatéh?" "Biet Isa." "Meunyoe biet kapatéh Tuhan hayeue, nyoe kutanyong bak kah, ruti bunoe soe pajoh?" Yahud laén muda nyan, oh, mana berusaha. Tiga peugah lé, hana berusaha ke bang peugah. Ami mahan biak. Geucok lé Nabi Isa geuba lom aneuk muda nyan. Ba trok bak binéh krueng, trok jeumurang krueng blah rot deh, jalo pih tan, rakét pih han, krueng cukôp luwah. Geukheun lé Nabi Isa, "Kiban cara tajak blah rot deh?" "Oh, Isa, meunyoe na jipét mata." Pét mata geumat bak jaroe lé Nabi Isa, meugeubah ateueh ié bèk bleuet-bleuet. Trok blah rot deh krueng, bleuet blah itu. Watèe jikalon u likot, ka tinggai krueng cukôp luwah. Cukôp luwah tinggai krueng likot. Peue kheun lé aneuk muda nyan? Luar biasa, Isa. Tuhan sangat luar biasa. Tanyoe bandua ateueh ié jeuet tajak. Geutanyong lé Nabi Isa, "Ka patéh kah Tuhan luar biasa?" "Ku patéh, Isa." "Bit ka patéh?" "Bit." Nyan nyang peutanyong bak kah. Ruti bunoe soe baju? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Ho, mana beureusoe." Teutap hana meungaku. Jak lom, trok bak binéh bukét, geucok tanoh lé Nabi Isa, geubulet-bulet tanoh. Ubé bola raya. Neukheun lé Nabi Isa bak tanoh nyan, "Tanoh, jeuet keu méuh." Blak jeuet keu méuh, méuh murni. Geucok aneuk batèe lé Nabi Isa, geupéh ateueh méuh nyan, tuam beukah lhèe. Timang beukah lhèe. Geukheun lé Nabi Isa, "Méuh nyoe tabagi dua." Cok keu kah saboh bagi, keu lôn saboh bagi. Itanyong lé aneuk muda nyan, "Isa, jeuet lôn teumayang?" "Jeuet." "Saboh bagi teuk keu soe?" Geujaweueb lé Nabi Isa, "Nyang saboh bagi teuk nyan keu awak nyang pajoh ruti nyang hana tatusoe nyan." Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Isa, lôn pajoh." Kadang keu nyoe ta beucongkée keu pajoh. Eunteuk salah, rupanya eunteuk na harta, salah imeungaku. Geukheun lé Nabi Isa, "Meunyoe bit kah pajoh, jinoe cok nyoe keu kah, ata-ata lôn cok keu kah." Nyan akai Nabi Isa. Ata-ata lôn cok keu kah, tapi deungon syarat. Peue syarat Isa? Tanyoe éh noe hubungan. Kah bèk lé ka seutôt lôn. Jeuet Isa. Ya, lé lôn. Jeuet putôh saudara karena harta. Geubeudôh Nabi Isa, geubeurangkat. Aneuk muda nyan méuh ka sajan ubé raya. Meulikot Nabi Isa trok peurampok dua droe. Peurampok nyan reuncana ineuk poh maté si agam nyan. Iteupeue lé si agam nyan jih ineuk poh maté. Ikheun bak peurampok, "Peurampok, lôn bèk kapoh. Méuh nyoe pat tabagi lhèe pih, lhèe boh bagi." Rupanya peurampok nyan setuju. Nyan keulebihan peurampok awai jeuet musyawarah. Setuju. Ah, meunyoe setuju, meunoe. Uroe ka julak. Nyoe pruet ka deuk. Cok péng nyang pat jak bloe makanan lé sidroe. Bloe makanan dak pasal geutanyoe ka jak bloe mi goreng hinan bak keudè nyan, eunteuk, barô tabagi lhèe teuh. Ipatéh peurampok sidroe nyan. Icok péng jak bloe teuk, jak bloe makanan, jak bloe bu dak pasal geutanyoe. Meutinggai teuh aneuk muda nyan ngon peurampok sidroe teuk. Ipeugah bak peurampok nyang na sidroe teuk nyan, "Hai, hareuta nyoe bèk tabagi lhèe. Itu nyang kiban cit tabagi dua teuk. Kah saboh bagi, lôn saboh bagi, ata saboh bagi nyoe teuk tabagi dua teuk, dum na péng." Cukôp le. Itanyong lé peurampok nyan, "Teuma ngon lôn nyang jak bloe makanan jih paki, takeroyok dua-dua teuh tapoh maté." Setuju rupanya peurampok nyan. Rupanya awak nyoe ka siap-siap dua untuk ipoh hai ngon ibunoe. Nyang jak bloe makanan jih dirajak tingan ih. Peue pasai bagi lhèe hareuta nyan, nampak sidroe teuh. Meunyoe dum nan hareuta sidroe teuh cukôp jai. Meunyoe meunan awaknyan dua harôh kupoh maté, cara kupoh maté mudah that. Lé tabloe bu inoe, tabloe racôn, taplè lam bu bandua keumah. Ibloe ju bu dua boh bungkôh, ibloe ju racôn dua, icok ipuwoe. Trok keunan awaknyoe ka siap, icok kayèe, puam, jipoh maté peurampok nyang jak bloe bu. Meutitiek di bu-bu nyan, icok bu ipajoh dua-dua likot nyan. Ban lhèe wabah keu Allah. Artinya, ban lhèe maté. Hareuta tinggai. Geubeudôh Nabi Isa geuhôi sahabat geutunyok nyan sikalon, peue ata mandum. Nyan keuh donya, bak uroe nyoe jimeureupah-reupah keu donya, tapi donya nyan tinggai, awaknyan maté ubak Allah sapeue hana diba. Nyoe biak hadirin yang berbahagia, ka. Allah Taala geumeujanji, "Hai langét, seungab, Muhammad teupeuék keunoe." Nyan keuh barô seungab. Neuhôi lé Allah dua droe malaikat, Jibril dan Mikail. "Jibril." "Saya, ya Allah." "Mikail." "Siap, ya Allah." "Beudôh gata bandua malam nyoe jak tueng Muhammad. Tapi sigohlom tajak tueng Muhammad, tajak laju lam syeuruga, tajak cok kendaraan nyang bernama Burak. Saboh binatang bernama Burak, tajak tueng Muhammad. Ahli nyan, tapeugét peungumuman syeuruga tayue hias beutari that-that. Beulagak that-that karena malam nyoe akan teupeuék Muhammad. Tacok dua boh keundi, dua boh guci, saboh tapasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah serta ilmu pengetahuan agama, nyang saboh teuk tajak cok imon Zam-Zam untuk peusuci Muhammad, peugleh dada Muhammad, cok pakaian syeuruga, cok minyeuk-minyeuk wangi boh bak Muhammad, cok Muhammad ba keunoe meuhadab lôn." "Siap, ya Allah." Beurangkat. Geubeudôh Jibril ngon Mikail bandua. Langsung bak Masjidil, peubuet Hamid. Haram. Masjidil Hamid atau meunyoe gob. Bak Masjidil Haram. Phon-phon yôh gohlom neubeurangkat bak Masjidil Haram, malaikat Jibril dan Mikail geujak keudeh lé bak syeuruga lé jak cok Burak. Geukheun bak Mikail, "Mikail, gata tacok ju dua boh keundi." Geucok dua boh keundi, untuk saboh geupasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah, teumpat geudong bak pintoe syeuruga, geupeugah pengumuman meunoe, "Ya khazinul jannah, wahai penduduk syurga, dimintakan perhatian kepada anda agar menghias surga secantik-cantiknya, karena malam ini akan datang seorang tamu istimewa." Karena Burak cukup le lam syeuruga, geupeugah pengumuman cit. "Eh, Burak-Burak, na saboh Burak malam nyoe akan teupeugét keu kendaraan Muhammad, siap-siap, tapi hana meudah lom." Rupanya teuhias teuk syeuruga malam nyan, teuboh minyeuk wangi tu. Meuteumé lé ureueng, "Teungku, syeuruga peue hana lagak, Teungku?" "Lagak lah, maka peue geuhias, Teungku?" "Oh, meunoe jih, karena jamé istimewa teutap tahias. Sicontoh podium nyoe malam nyoe peue hana lagak, anti teupeugét buton malam nyoe, tapi karena trok jamé teutap teuhias cit." Contoh nyang laén lôn peugah, rumoh geutanyoe. Tapeugét rumoh habéh péng kira-kira 1 M, 1 miliar rumoh teuh. Tapi uroe tateurimong linto aneuk teuh, kan tahias cit. Ikeue rumoh tapeugah bak pembantu han bloe racon, racon naleueng-naleueng. Naleueng ka panyang, bèk sampai meucarôh linto-linto rubah bak pintoe rot. Man nyoe rumoh ureueng kaya, geuracon naleueng, tanyoe rumoh ureueng gasien, ya cangkôi cap ayam lah. Kan takreh naleueng-naleueng. Ahli nyan lam rumoh, meunyoe rumoh ureueng kaya, teuntèe watèe keuneuk woe linto, kan tabloe cèt. Bloe cèt, tacèt rumoh, cèt-cèt awai kadang kureueng cerah warna, taboh warna krim nyang agak cerah. Ahli nyan, lampu nyang kureueng gèt hu tatuka, taboh lampu nyang jeuet peuleuen, rayeuk saboh, ubeut saboh. Kipah angén nyang model han ék yasek lé, tayasek uneun, wi, dang 2 jeuem dang tapreh. Nyoe ru'uh lam punyueng teubiet, baru trok jih keunan. Tukalah kipah angén nyan. Kipah angén awai merek jih Maspion, hana paih Maspion, tuka ngon Mas Joni. Teuma nyang neu, ureueng kaya, watèe jinoe woe linto aneuk, geucèt bintéh rumoh. Teuma tanyoe gasien, peue tacèt teuma. Bintéh-bintéh bleuet. Triang bintéh, entah tacèt rot dalam, itu bicèt u luwa. Rugoe lah. Teuntèe tanyoe ureueng gasien, tabloe koran 5 kilo. Teupông gaji meusti teungoh kilo. Talabôh teupông gaji, tapeukab koran. Ha, dia peunoh bak kama koran mandum. Maka nanti malam linto ngon dara barô seumalam beungoh hana teungeut lalè baca koran. Hana peue cit peugah man. Bukan lé sapeue jih peugah. Contoh nyang lôn keumeung peugah, teuhias syeuruga. Uroe trok linto aneuk tanyoe kan, ureueng peungui peulamin, ka ipeungui peulamin. Tapi lam kama ka ipeungui cit lom. Iboh ija, padahai bintéh ka buton, keupeue iboh ija? Iboh ija lom, langét-langét iboh lom, supré gantoe laén, ata awak peulamin nyan. Ha, singoh beungoh, linto dara barô gohlom bak jaga, ka, wadah, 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 gulôn cok supré, peungui ho laén lom. Ha. Syeuruga ka teuhias. Neukheun lé Jibril, "Eh, burak, di antara burak-burak nyoe na saboh burak keumiet ateueh Muhammad, siap-siap." Ternyata ubena burak-burak ka grup-grup mandum, grung-grung, ka grup-grup burak seunang. Rupanya na nyang meukingking ulèe bahu lam burak nyan. Ka meutulak-tulak nyan. "Ah, jak tem hai Muhammad ngon kah, nyoe pat ureueng ba Muhammad." Trok burak laén, "Alah, sosok kah." Meuminyak-minyak amla ka boh, nyan teuh Muhammad ngon kah. Tuh, teuroti, ai lôn adak minyak-minyak amla, pokok jih boh jok, boh beulangan, teutrok taboh na. Sot burak saboh teuk, boh jok, boh beulangan. Kutakot cit boh jok, boh trueng, teutrok pakai plueng. Ka meudawa burak ngon burak. Rupanya na saboh burak lam kawan nyan iduek bak sagoe syeuruga, teungoh dimoe, teungoh diklik, ut, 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 ut. Neukalon lé Jibril, "Ubi na burak laén mandum dalam keuadaan beuseunang, pakon burak nyoe saboh dalam keuadaan beuseudeh?" Neubeudôh Nabi Muhammad di Jibril nyan cukéh burak nyan. "Eh, eh," ipaleng burak, "Ada apa? Kok nanya-nanya? Abang ini dari mana?" "Saya ini Jibril." "Oh, ada apa, Bang Bril?" "Begini, Dera." Kepala aku. Hai. Keupeue ka klik? Kenapa kamu bersedih? Patai jaweueb lé burak, "Jibril, bagaimana saya tidak bersedih? Pengumumanmu telah menghancurkan hatiku berkeping-keping bagaikan kaca. Air mataku jatuh berderai laksana hujan. Makan tak enak, tidur tak nyenyak, Jibril. Karena Muhammad itu yang kau katakan sudah lama kuimpikan. Siang dan malam kuimpikan. Nama Muhammad itu sudah lama terukir di lubuk hatiku yang paling dalam. Bukan hanya di lubuk hati, tapi di dahiku saja sudah ada nama Muhammad. Coba lihat, Jibril." Rupanya bak dawan burak nyan ka na nan Muhammad. "Coba lihat, Jibril, namanya sudah lama aku bawa, tapi aku tak kenal orangnya. Jibril, kalau malam ini aku tidak bisa membawa Muhammad, lebih baik aku mati, Jibril. Cabut nyawaku, Jibril." Geutanyong Jibril, "Ai tugaih tarek nyawöng, kon tugaih lôn." "Adak kon tugaih Jibril. Sebab kah bukan pengumuman." Oh, oh, nyoe ka meuramah tu. Umpah ya, hana preh Jibril, ka preh ilée. Ya Allah. Nyoe nyang lé burak nyoe kiban cara nyoe. Nyoe kon jih bak Muhammad, babah lôn itu nyoe, bak tugaih, kon tugaih lôn beutôi beutôi. Neujaweueb lé Allah Taala ka peugah laju, jih laju geudeh. Hei burak, ternyata engkaulah yang akan membawa Muhammad. Ban jideungoe lé burak nyan meucukup seunang teuh. "Eh, nyang serius, Bril. Eh, nyang serius, Bril." Geujaweueb lé Jibril, "Kok ka dua riuh hari, ka meudan riuh." Ka keuh barulah ibeudôh burak nyan itamong dalam deungon ngon ôk, ibeureumpok nibak bibi, diboh keu summa. Teuma diboh deungon budak lewat lagak meucilak mata, bajée barô geunteng keuieng ôk meupunjot bak ulée ubi boh leupieng. Bak badan ka iboh laju ata lawét nyoe patai kheun MOD. MOD, arak geutik uneun Rexona, arak geutik wie Rexini. Nyang pakai minyak wangi. Axe. Kesan pertama begitu menggoda, seterusnya terserah tetangga. Ka siap mandum, ka leungkap. "Jibril, aku sudah siap." Mikail, ka lheueh kacok imon Zam-Zam, ka lheueh kacok dua boh kendi, ka. Ka lheueh kapasoe iman Islam tauhid makrifah, ka. Meunyoe meunan kacok imon Zam-Zam lom. Burak siap berangkat. Berangkatlah. Jibril rot uneun, Mikail rot wie, burak itingoe. Udah berangkat. Langsung bak Masjidil Haram. Neubeudôh Mikail nyak teumoe imon Zam-Zam. Pakaian-pakaian syurga ka geuba ngon minyeuk-minyeuk wangi deungon leungkap. Neubeudôh Jibril, neupeudong burak ikeue masjid. Neutamong Jibril lam masjid, nyak peugah Muhammad. Ka neucukéh Muhammad, "Assalamualaika ya Muhammad." Preuet teukeujot Nabi Muhammad. "Waalaikumsalam, Jibril." "Oh, Jibril, ada apa, Jibril?" "Muhammad, perintah Khaliqul Alam, Rabbul Jalil, Allah Subhanahu wa Ta'ala, malam nyoe geuyue jak tueng gata Muhammad menghadap Allah." "Malam nyoe ju, Jibril?" "Nyo, Muhammad." "Siap, Jibril." "Tapi Muhammad." "Ada apa, Jibril?" "Sigohlom gata meurumpok ngon Allah, Allah juga memerintahkan kami untuk membersihkan dadamu." "Silakan, Jibril." Lakée meu'ah Muhammad, jeuet. Geucok Nabi Muhammad geupeuteubiet u luwa. Na aneuk batée sineuk i luwa masjid. Geupeuék Nabi, sab, geupeuék di aneuk batée, ram, geuplah dada. Jadi, manusia pertama dioperasi adalah Muhammad. Dokter spesialis Jibril. Geuplah dada, geusuet até u luwa. Itanyong lé ureueng, han maté Teungku. Meunyoe nyan peurtanyaan, ukeue bék lé inoe neuduek. Lam glé Po teu Allah bah hana trok siaran parabola. Nyoe jameun nyan pertanyaan. Di malam taeu bak TV macam ka jinoe, ahli medis macam peulaku. Operasi mata ureueng, mata isuet bandua, isuet bandua lheueh cuci, culok bak thot. Lidah hana paih, lidah icari u luwa, culok bak thot. Jantong hana paih, jantong icangkok. Na ureueng nyang ka udeb ngon jantong karet. Ginjal hana beutôi, ituka ginjal ngon ginjal gob. Alheuh nyan rahim ureueng bisa ipinah-pinah. Ureueng-ureueng alheuh nyan keulahiran bisa diatur lawét nyoe, peureulèe 5 thôn sigoe meuaneuk, jeuet. Hana keumanö kali nyoe, itôb rahim dan sebagainya. Inong kon nyan nyang meupikeran lôn. Ukeue tatakot rahim ureueng inong ikot peuduek bak ureueng agam. Ureueng agam ukeue ka mumè. Man cara segi mumè hana saban. Ureueng inong mumè rak keue, ureueng agam mumè rak rueh. Uroe jeuet keuneuk ureueng agam ka lagèe ureueng pakai ranseur jak u keudè. Bajèe ka ibeudôh-beudôh. Tanyong, "Peue nyan?" "Mumè." "Padum buleuen ka?" "Rab 2 thôn." Inoe macam-macam ka hai. Inoe baru nyan ka neupeugah. Meunyoe dari ahli medis macam ka. Meucontoh mantong, bak kayèe hana neueu inoe. Tapula sibak bak kawét lhèe macam iteubiet bungong. Bungong putéh saboh, bungong mirah saboh, bungong warna mirah jambu saboh. Lhèe macam. Sibak bak kayèe. Bak rambot inoe na bak rambot dan tapula iteubiet boh rambot kusikureueng B saboh, saboh cabeueng. Blah ranoe boh rambot nona. Nyoe di Jawa na peunemuan lom sibak bak kayèe nyang bisa menghasilkan tiga macam, sejenis tapi. Meusti bak lansat, tapula bak lansat, saboh cabeueng boh lansat, saboh boh rambé, saboh boh duku nyang sejenis. Meunyoe tapula bak amplam, sibak bak amplam, blah ranoe boh amplam ié nyoe keuh nyoe, blah radeh boh amplam golek, blah ranoe harum manis. Di lhèe macam iteubiet sibak bak kayèe. Berarti ukeue nyoe meunyoe tapula bak kayèe 100 bak, berarti 300 bak bak kayèe iteubiet. Sibak bak kayèe lhèe macam. Mungken nyoe ukeue akan canggih laju, entah tapula padé, syab tapula padé. Siblah teubiet padé, siblah eungkôt, siblah kicap, tinggai bak boh kayèe. Mungken. Bukai lé, keu nyan lôn peugah. Nyang lôn keumeung peugah nyoe, deumplah dada Nabi Muhammad, neucok ie mon Zam-Zam, neupeusuci dada Nabi, neupeusuci até Nabi. Peue ata nyang geupinah lam até Nabi? Na ureueng peugah sifeuet dengki, khianat, iri hati. Kan sifeuet nyan nyang geupinah. Meusé tapeugah geupinah sifeuet dengki, muphom bak geutanyoe, Nabi awai na sifeuet dengki. Meunyoe geupinah sifeuet iri hati bak Nabi, muphom laju, Nabi awai na sifeuet iri hati. Tapi kon nyan geupinah, peue ata cit nyang geupinah? Teumpat. Di teumpat iri hati geupinah, teumpat dengki, teumpat khianat. Nyoe keu teumpat geupinah. Watèe geupinah teumpat, entah ingat tamong sifeuet nyan hana teupat. Ban geupinah teumpat iri hati lam até Nabi. Jadi watèe ingat tamong sifeuet iri hati lam até Nabi, bayeue hana teumpat, ya teh. Biasa meunyoe ka na iri hati, na khianat. Ikeu lé khianat bak iri hati, lôn dalam tu. Tong iri hati, mulông hana teumpat. Ada. Keu khianat, "Oi, lôn ratu, teubiet padum, hana teumpat." Tumpék that. Meukarat tu, meutamong dalam, bieng picét tu, teubiet, teubiet. Teubiet, tuah, teubiet. Nyan, itanyoe, watèe itamong sifeuet iri hati, blak itamong iri hati. Ikheun lé khianat ilikot, "Oi, na teumpat." Ipeugah lé iri hati, "Ka pakat lom beuh dengki-dengki keu khianat, ramé that teumpat dong, luwah that, tamong ju, tamong." Ban ka itamong sifeuet iri hati, lé teungku han seunang udép teuh. Ureueng na sifeuet iri hati, gobnyan na sifeuet iri hati, geukalon teutangga, ureueng toe rumoh bloe honda barô, i gobnyan ka deumam. Rata peugah bak gob, peue hai droe macam korupsi. I gob tanoh blang ipeubloe. Tanoh lampôh ipeubloe, bloe honda dia ka peugah bak gob korupsi nyan. Ha, ibloe honda korupsi. Na dua uroe lheueh geubloe honda barô, geubloe kulkas, geubloe TV 29 inci. I gobnyan langsong lam rumoh sakét teuma. Keubeutulan di ureueng nyang bloe nyan ka hana jak sapeue-sapeue, sabab teutangga. Na 3 minggu meutrok geutrok rumoh sakét, geutanyong, "Peue sakét na?" Geujaweueb, "Jantong." Sabab iri hati cit jantongan cit. Beutôi lé ureueng po rumoh nyan keu mana hana lôn teupeue. Ilôn pih ka leupah u Jawa baroesa lôn jak bloe Kijang Innova saboh nyang mita moto, peugah lôn nyang murah Jawa. Ban geudeungoe gob bloe Innova, pak maté. Terima kasih sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.